Uroe nyoe realita takalon ngon ulée mata. Para biek-biek generasi Aceh, para ureuëng Aceh nyang dipeugah droe dimeuagama deungon agama Islam, ipeugah droe imeunabi deungon Nabi Muhammad. Tapi sayang siribée sayang, uroe nyoe mak, bak ureuëng Aceh ramé takalon ngon ulée mata, baik bak media maupun secara nyata. Nyang paleng ramé uroe nyoe, ureuëng caci, ureuëng hina para alim ulama Allah. Teungku, bék neujak peugah nyan inoe Teungku. Kamoe di Beurandeh Aceh kon ureuëng caci alim ulama Allah. Kamoe ureuëng di Beurandeh Aceh kon ureuëng hina ulama Allah. Memang mak droen hana neuhina ulama Allah. Memang droen ayah hana neucaci alim ulama Allah. Tapi kadang ladôm lakée meu'ah mak, na sidroe dua oknum nyang caci alim ulama Allah. Na sidroe dua ureuëng nyang hina alim ulama Allah, baik bak media sosial maupun bak dunia nyata. Tapi tanyoe taiem tiada bersuara, artinya sama dengan tanyoe ngon ureuëng nyan sama dengan tanyoe ureuëng nyang caci dan hina ulama Allah. Uroe nyoe mak neukalon keudroe bak media. Trok bak ureuëng inong uroe nyoe mak bak media takalon nyata, dihina, dicaci para alim ulama Allah. Maka uroe nyoe watée saat takalon mak kadang-kadang ladôm bak media, tanyoe terdiam membisu, bahkan ta-like, tasukai, ta-share, maka tanyoe sama dengan ureuëng nyang hina alim ulama Allah. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Oke, deungoe beupah, nyoe lôn peugah haba ngon awak nyoe ilée siat mak kan jeuet. Nyoe malam nyoe hana treb mak dakwah. Alhamdulillah malam nyoe geumulai acara awai mak poh 9 ka ulôn tuan ék. Biasa dakwah 2 jeuem sagai. Poh 11 siat teuk ka tawoe mak. Tapi malam nyoe meunyoe droeneuh seumangat, karena bunoe watée ulôn tuan kalon dari bapak atau teungku PJ keuchik geutanyoe mak, luar biasa berapi-api, luar biasa seumangat. Lôn tuan mak cukup brat leulah. Bunoe ulôn tuan baleueh ulôn tuan jieb ubat. Karena bunoe watée saat ulôn tuan kalon PJ keuchik geutanyoe mak nyang begitu seumangat, sehingga ulôn tuan malam nyoe juga ikut seumangat. Luar biasa mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Insya Allah malam nyoe mak hana akan lôn peugét lagée teumpat biasa pat laén. Malam nyoe insya Allah, walau han ék lôn raéh mak, malam nyoe lôn peugah haba, paleng kureueng paleng leubeh mak meutuah, lôn dong lôn tuan malam nyoe éh tingkat poh 2 sagai. Ék neuduek mak sampoe poh 2? Pit ék neuduek sampoe poh 2? Ah, duek droe ilôn siat teuk kuak awau. Hai droe neupeu nyang ék teuma sara neuduek, ié meurumpok jieb, kuéh meurumpok ap. Ilôn sara lôn dong inoe meu-ié babah hana meurumpok ôn. Buka mak, aneuk, meutuah, adék-adék, Nabi Muhammad lahé pada hari tanggal 12 Rabiul, hari dan tanggal berapakah wafat Nabi Muhammad? Tiga, dua, satu. Waktunya habis. Tret. Ya, neuka siôn aman. Nyoe lé aman mandum, ho, wallahu alam. Ilôn meunyoe ka lôn peutreun, biasa meunyoe ka lôn peutreun, nyoe péng that jai lam moto jih. Lôn peutreun cuma padit-padit phon sagai. Bèk pike teungku hana péng, ya kan? Nyoe malam nyoe lôn peutreun lé rah 500 lé sagai. Beuhabéh target lôn malam nyoe. Teuma meunyoe teukeudi hana jiseuôt, berarti aman péng lôn. Nah, lahé Nabi uroe, lahé Nabi Muhammad pada tanggal 12 Rabiul, lahé Nabi uroe Senin, lahé Nabi tanggai 12 Rabiul Awal, wafeuet Nabi juga uroe, wafeuet Nabi juga tanggal 12 Rabiul, lahé Nabi bak uroe Senin, wafeuet neuh bak uroe Senin. Lahé Nabi bak tanggai 12 Rabiul Awal, wafeuet neuh pih bak tanggai 12 Rabiul. Nyoe neuk na jak beuet neuh? Na, aci meunyoe na jak beuet Teungku Tre sigoe sambong nyang Teungku kheun jeuet neuh. Anak-anak Nabi. Masya Allah, luar biasa. Nah, Teungku Tre lom. Nyoe seuôt beuraya, beudeugeue-deungoe lé mak, beudeugeue-deungoe lé ayah. Siap, neuh? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Nyang seurentak, nyang seurentak seuôt beuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Luar biasa, nyoe baru Teungku Patéh na jak beuet. Ha, sekarang jinoe iem awak droe keuh kutre ma keuh. Droeneuh mak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sambung. Hai keupeue neuhieng neusambong. Seuôt lé ureueng inong tuha, "Yé Teungku, ban keu kamoe ayat panyang, surat panyang boh pané kamoe hafai." Neueu mak lôn tre aneuk neuh ngon ayat panyang, surat panyang. Seuôt neuk beudeuh geudeungoe lé mak, beudeuh geudeungoe lé ayah. Siap? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Meunyoe ka abéh ka peugah beuh. Nak neukalon mak. Nyan meunyoe pih tayue peuhabéh sampoe turja'un habéh hafai. Teuma takot tanyong lé awak gampông blah deh malam singoh, "Hai, peue acara ilée beuklam i Meurandeh Aceh? Acara dakwah peue acara musabakah?" Neukalon mak luar biasa. Jinoe tatriah itu. Oh, po ya Allah, hantar jeuet mak, bebek raya, bodoh ureueng gampông Meurandeh Aceh. Gohlom tatre ka geupeugöt jaroe rot ruweueng kursi na rencana woe Teungku. Ilôn daripada meurusan ngon ureueng agam leubeh göt bèk mantong ka keuh takisah lom batot. Mak, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahé di kota ma. Nabi Muhammad lahé di kota ma. Ci tunyok jaroe sidroe ureueng. Nyoe malam nyoe beuhabéh péng lôn. Siapa bisa jawab? Ureueng tuha jeuet, aneuk miet jeuet, meurangkasoe jeuet. Uang tunai 300.000 rupiah. Mangat that peugah haba ngon Teungku gaya leh. Ngon péng tapeugah haba uroe nyoe. Tunyok jaroe nyang jeuet seuôt. Beutajam-tajam. Nabi Muhammad lahir di kota ma. Di manakah atau apakah nama kampung kelahiran Nabi Muhammad? Tiga, dua, satu. Alhamdulillah, aman malam nyoe. Na nyang seuôt Madinah, ka tapeugah lahé Nabi kota Makkah, Madinah ka seuôt. Lahé Nabi di kota ma. Nama kampung kelahiran Nabi Muhammad. Ada riwayat yang mengatakan nama gampông lahé Nabi mak. Ada riwayat yang mengatakan nama kampung kelahiran Nabi Muhammad Syi'ib, keupeue? Syi'ib Ali. Nama kampung kelahiran Nabi Syi'ib. Pakon mak yang ma'ruf atau yang terkenal dengan kota Mekah? Karena Nabi Muhammad memang lahé di kota Mekah. Sama persis mak lagée droeneuh nyang tinggai sinoe di Meurandeh Aceh, tuan lakée meu'ah. Neubeudôh droeneuh mak neujak keudeh u Bireuen. Neubeudôh droeneuh neujak u Bireuen, baik neujak intat linto atau neujak meu'en. Trok keudeh u Bireuen mak tuan lakée meu'ah. Itanyong lé awak Bireuen, "Kak, dari pat neubeudôh, dari pat neuteuka?" Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak watée saah neujak keudeh u Bireuen, watée saah neujak keudeh bak kamoe, watée saah neujak u Banda Aceh. Na neupeugah droeneuh neubeudôh tinggai atau di gampông Meurandeh Aceh? Ôk, na neupeugah lahé na atau tinggai di Meurandeh Aceh? Peue treuk neuseuôt watée saah itanyong lé awak nyoe i Bireuen? Tinggal di kota Langsa, ya kan? Walau watée tapareksa lam umpung ceurapée weuek sen tinggai neuh. Pakon tapeugah lahé tanyoe atau tinggai tanyoe di kota Langsa? Karena yang ma'ruf, yang iteupat lé ureueng, tanyoe tinggai di kota Lang. Begitu juga dengan baginda Rasulullah. Lahé Nabi Muhammad memang di kota Mekah. Nama kampung kelahiran Nabi Muhammad, Syi'ib Ali. Ingat mak ayah, ya ulôn tuan peumulia, tanyoe karab tiep thon, karab tiep sabe tapeugöt perayaan hari lahir baginda Rasulullah. Tapi terkadang tanyoe tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad, tanyoe tapeugah droe tacinta kepada Nabi, tapi terkadang banyak di antara geutanyoe yang kadang-kadang tidak tahu dan tidak mau tahu tentang sejarah kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka malam nyoe mak, malam nyoe ayah, nyoe ulôn tuan lakée meu'ah. Malam nyoe mak, sidroe makhluk nyang paleng luar biasa dahsyat, sidroe manusia nyang paleng luar biasa malam nyoe mak hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Walau tiada undangan, walau tanyoe hana taundang, tapi malam nyoe beliau hadir. Mak, ayah, lôn tuan lakée meu'ah, teukeudi malam nyoe na dara mil, gobnyan meurupakan jamé uroe nyoe mak, tapi beuneuyakin, malam nyoe jamé nyang mulia kon dara mil. Teukeudi malam nyoe na Kapolsek, malam nyoe mak jamé nyang mulia kon Kapolsek. Teukeudi malam nyoe na Muspika, camat dan lain sebagainya, jamé malam nyoe mak nyang mulia kon camat. Lôn tuan mak neuundang keunoe, tapi malam nyoe ayah, jamé nyang paleng mulia kon lah ulôn tuan sebagai teungku dakwah. Namun malam nyoe ayah, namun malam nyoe mak, na jamé Allah nyang sangat luar biasa dahsyat, mulia donya dan akhirat. Itulah beliau, arwah daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe mak, malam nyoe ayah, arwah daripada Baginda Nabi na di teungoh-teungoh geutanyoe. Malam nyoe ayah, secara hana neusangka-sangka. Malam nyoe mak, secara hana neuduga-duga. Malam nyoe Nabi Muhammad na di teungoh-teungoh geutanyoe. Nabi Muhammad malam nyoe mak na di gampông Meurandeh Aceh. Seandainya tanyoe deuh takalon, seandainya malam nyoe neupeuleumah nyata lé Allah Subhanahu wa Taala, sunggoh tanyoe malam nyoe tameusunoh-sunoh, tameurumpok deungon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe mak Nabi na di teungoh-teungoh geutanyoe. Peubuet mak malam nyoe Nabi, peubuet ayah malam nyoe Rasulullah, malam nyoe mak Nabi neujak deungon dua droe malaikat Allah. Secara khusus neutreun u Meurandeh Aceh, neujak mak u gampông geutanyoe secara khusus deungon dua droe malaikat Allah. Peubuet mak Rasulullah malam nyoe, peubuet mak Nabi keunoe malam nyoe, geukeuneuk kalon geutanyoe umat, geukeuneuk kalon geutanyoe hamba. Siapakah yang sebenarnya hamba? Siapakah yang sebenarnya umat yang beutôi-beutôi malam nyoe neujak keunoe malam nyoe, neuduek sinoe malam nyoe, semata-mata neukeuneuk mita ridho daripada Allah? Dan selanjutnya, tanyoe tajak keunoe malam nyoe, taduek sinoe malam nyoe, hanya semata-mata mengharap syafaat, pertolongan daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka malam nyoe mak, maka malam nyoe ayah, arwah daripada Baginda Nabi Muhammad neujak deungon dua droe malaikat. Seraya malam nyoe laju mak ayah, ya ulôn tuan peumulia, neukheun lé Nabi bak dua droe malaikat Allah, "Duhai malaikat Allah, tulông pareksa sigoe ureuëng nyang ka hadir malam nyoe. Syiek putéh tuha muda, nyang gasien, nyang kaya, nyang putéh, nyang itam, nyang tumbon, nyang pijot, nyang paneuk, nyang panyang." Bandum mak neupareksa lé malaikat. Óh lheueh neupareksa neukheun lé Rasulullah, "Duhai malaikat Allah, tulông sigoe malam nyoe bagah-bagah tuléh nan awak nyang ka hadir keunoe malam nyoe. Tuléh nan awak gampông Meurandeh Aceh malam nyoe. Tuléh nan ureuëng nyang ka teuka malam nyoe, nyang beutôi ijak kareuna Allah, nyang beutôi ijak kareuna syufaat lôn. Tuléh nan awak nyan malam nyoe." Laju bagah-bagah mak malam nyoe neutuléh nan droeneuh lé malaikat, teumasok malam nyoe Kak Ti, Kak Syah, Kak Baidah, Kak Nurlaila, bandum geutanyoe mak nyang hadir na lam catatan malaikat. Óh lheueh neutuléh nan droeneuh, neukheun lé malaikat Allah, "Duhai ya Rasulullah, duhai ya Baginda Nabi, nyoe nan ka na lam catatan kamoe, ho kamoe mé, pat kamoe tuléh?" Peue teuma mak neuseuôt lé Baginda Rasulullah? Neuseuôt mak lé Rasulullah, "Wahai para malaikat Allah, duhai malaikat Allah, nyan nan nyang ka lheueh gata tuléh lam catatan gata, laju bagah-bagah malam nyoe tacok nan awak gampông Meurandeh Aceh, tuléh nan nyang ka lheueh gata tuléh malam nyoe laju bagah-bagah, peuék lé gata peuleumah bak Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe nan awak gampông Meurandeh Aceh nyang ka lheueh tatuléh lé gata, nyang beutôi kareuna Allah, nyang dijak kareuna ulôn, tuléh nan awak nyan. Dan manakala malam nyoe ka lheueh tatuléh nan awak nyan, peuék nan awak nyan malam nyoe laju bagah-bagah, tuléh nan awak nyan," neupeugah lé Rasulullah, "bak pintoe syeuruga Allah." Hana galak tamong syeuruga, mak? Meuhana neuseuôt amin agak? Ka teulat, ka teulat. Jadi meunyoe na ureuëng pakat tamong syeuruga, mak, beubagah-bagah taseuôt. Lôn rasa sang meunoe ureuëng gampông Meurandeh Aceh malam nyoe kon han geuseuôt amin. Kon han geuseuôt seumarangan amin. Kadang lôn rasa mak watée geukalon ateueh jumoh droe geuh hana cocok sagai jeuet keu asoe syeuruga. Maka hana geuseuôt seumarangan mak, watée lôn kalon hi seperti asoe neuraka deuh malam nyoe. Oh, bék lé lôn peugah droe na asoe neuraka, mak, na beungéh neuh. Lôn peugah droeneuh asoe neuraka na beungéh neuh. Nyang geuyue lé Allah, meunyoe neupeugah beungéh, nyang neuyue lé Allah na neupeubuet. Neuyue seumbahyang na neuseumbahyang. Neuyue puasa na neupuasa. Neuyue bi jakeuet na neubi jakeuet. Hana neubi mupat na neumupat. Na cit. Maka malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, seucara hana neusangka-sangka malam nyoe, nan droeneuh mak ayah nyang ulôn tuan peumulia meutuléh bak pintoe syeuruga Allah. Alangkah bahagia, alangkah seunang malam nyoe mak tanyoe, deungon hana tasangka-sangka, deungon hana taduga-duga, ngon wab gara-gara malam nyoe takeuneuk mita ridha Allah, ngon wab gara-gara malam nyoe takeuneuk mita syafaat Nabi Muhammad, nan droeneuh bandum ayah meutuléh bak pintoe syeuruga Allah. Meunyoe nan geutanyoe ka meutuléh bak pintoe syeuruga, tentunya tanyoe akan menjadi penghuni syeuruga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak, ayah, lôn tuan lakée meu'ah mak, lôn tuan lakée meu'ah ayah. Tanyoe tamong syeuruga Allah kon kareuna seumbahyang tanyoe. Tanyoe tamong syeuruga Allah kon kareuna puasa tanyoe. Tanyoe tamong syeuruga Allah kon kareuna haji tanyoe. Tanyoe tamong syeuruga Allah kon kareuna umrah tanyoe. Tanyoe tamong syeuruga Allah kon kareuna seudeukah tanyoe. Walau ibadah nyang tanyoe peubuet perantaranya atau semata-mata nyang tujuan tanyoe taberibadah untuk meraih mendapat ridha daripada Allah. Tapi yakinkanlah, yang pertama sekali, ureuëng bisa geutamong dalam syeuruga Allah semata-mata dengan mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang malam nyoe mak, kadang malam nyoe ayah, droeneuh neujak keunoe malam nyoe, neuduek sinoe malam nyoe, meurumpok ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka deungon ridha nyang na neubi lé Allah malam nyoe, neuwoe siat teuk bak dakwah mak, meusipak keunoe gatéh neuh, reubah neuh bak jalan, meuninggai neuwoe bak Allah, meuninggai droeneuh mak ayah nyang ulôn tuan peumulia dalam keuadaan meurumpok ridha daripada Allah. Meunyoe tanyoe ka meurumpok ridha Allah, otomatis tanyoe neupeuteumpat lé Allah di dalam syeuruga Jannatun Naim. Mak, watée luhôi neuseuôt bèk meuhi that ureuëng klo. Mak, neupatéh mak droeneuh malam nyoe ngon gara-gara neujak dakwah tamong syeuruga. Ôk, neupatéh droeneuh malam nyoe ngon gara-gara neuduek sinoe meurumpok droeneuh syeuruga malam nyoe. Neuseuôt han ju keudeh mangat-mangat malam nyoe bak tapeugah haba. Meutuléh mak dalam kitab I'anatut Talibin. Nyoe lôn peugah nyoe ilée bacut kan jeuet. Meunyoe hana lôn peugah nyoe teungku, rugoe dakwah droeneuh malam nyoe. Bateue dakwah droeneuh malam nyoe mak. Karena dakwah droeneuh malam nyoe memperingati Maulid Nabi Muhammad. Hana lôn ceukot keu Maulid Nabi, hana lôn ceukot keu seujarah Rasulullah, maka bateue dakwah droeneuh malam nyoe. Mak, meutuléh mak dalam kitab I'anatut Talibin, jilid 3, halaman 362. Peue teuma mak meutuléh saboh hadis nyang diriwayatkan oleh Imam Syafi'i Yamani. Neukheun mak lé Rasulullah. Peue teuma neukheun lé Rasulullah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan sara sababa li qiraati maulidir rusul, ba'atsahu Allahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasy syuhada'i was salihin wa yakunu fi jannatin na'im." Peue teuma mak neupeugah lé Rasulullah, peue teuma mak neupeugah lé Nabi, soe sibarang kasoe nyang item meusapat bak peurayeuk uroe lahé Nabi, soe sibarang kasoe nyang item jak bak uroe peurayeuk lahé Nabi, lé panitia disediakan teumpat, lé panitia disediakan tenda. Malam nyoe mak, panitia, geutanyoe nyang ka hadir, syiek putéh tuha muda, malam nyoe sebagaimana tanyoe tajak keunoe, nyang tujuan hana laén, sara sababan li qiraati maulidir rusul. Tujuan tajak malam nyoe takeuneuk peurayeuk atau taceuritakan teuntang seujarah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka malam nyoe nyang geutanyoe ka hadir neupeugah lé Nabi Muhammad, singoh tanyoe manakala beurada bak saboh siuroe nyang geupeunan deungon Yaumul Ba'ats atau hari pembangkitan. Manakala tanyoe singoh neubangkét lam blang padang mahsyar, tanyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia akan neubangkét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala singoh lam blang padang mahsyar, ma'as sadiqin wasy syuhada'i was salihin wa yakunu fi jannatin na'im. Singoh lam blang padang mahsyar mak, singoh lam blang padang mahsyar ayah, tanyoe neubangkét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di geuneuréng tanyoe mak, di sampéng geutanyoe ayah, para nabi dan rasul, para alim ulama Allah, para syuhada, para aulia-aulia Allah. Mak, ayah nyang ulôn tuan peumulia, alangkah bahagia geutanyoe nyang malam nyoe ka tameusapat singoh lam blang padang mahsyar. Tanyoe neupeusapat lé Allah di sampéng para aulia Allah, di sampéng para nabi, di sampéng para alim ulama Allah. Terkadang mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, Yoh masa tanyoe udeb sinoe i donya. Yoh masa tanyoe udeb sinoe lam bumoe Allah. Terkadang tanyoe mak lakée meu'ah. Tanyoe tameuudeb sajan ngon além ulama Allah. Tapi padub na ramé ureuëng gampông Meurandeh Aceh nyang senantiasa bersama dengan além ulama Allah. Padub na ramé geutanyoe-geutanyoe nyang senantiasa sabe tameuduek-duek ngon além ulama Allah. Padub na ramé geutanyoe-geutanyoe nyang senantiasa tameujak-jak bak além ulama Allah. Padub na ramé geutanyoe nyang senantiasa tajak intat aneuëk teuh bak para além ulama Allah. Adakah kita hari ini bersama dengan para além ulama Allah, atau adakah tanyoe uroe nyoe nyang tidak berpihak dengan além ulama Allah? Nyang jadi pertanyaan mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, meunyoe uroe nyoe tanyoe tameuudeb sajan ngon além ulama Allah, tapi hantom pernah bersama dengan além ulama Allah, akankah kita kelak nanti lam blang padang mahsyar bersama dengan para além ulama Allah? Yakinkanlah mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, walau uroe nyoe tanyoe terkadang jareueng mak meurumpok ngon além ulama Allah. Mak, di Aceh mak cukôp jai além ulama Allah. Termasuk mak daerah geutanyoe sinoe na além ulama Allah nyang sangat terkenal. Daerah geutanyoe sinoe juga na além ulama Allah. Daerah Aceh Timu na além ulama Allah. Daerah Aceh Utara mak, bahkan di Aceh pada umumnya paléng ramé mak além ulama Allah nyang terkenal, bukan cuman di Aceh, sampai trok penjuru dunia, bahkan trok keudeh Arab dan lain sebagainya mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Tapi uroe nyoe nyang terkadang-kadang watée takalon ngon ulée mata ayah, watée takalon ngon ulée mata mak, ramé di antara geutanyoe uroe nyoe nyang uroe nyoe kadang-kadang ladôm lakée meu'ah. Jangankan tameuduek-duek ngon além ulama Allah, jangankan tameupeugah haba ngon além ulama Allah, jangankan tajak jok aneuëk bak além ulama Allah, tanyoe uroe nyoe meurupakan ureuëng nyang caci, nyang hina, nyang hujat para além ulama Allah. Uroe nyoe realita takalon ngon ulée mata, para biek-biek generasi Aceh, para ureuëng Aceh nyang dipeugah droe dimeuagama dengan agama Islam, ipeugah droe imeunabi dengan Nabi Muhammad, tapi sayang siribée sayang, uroe nyoe mak bak ureuëng Aceh ramé takalon ngon ulée mata, baik bak media maupun secara nyata. Nyang paléng ramé uroe nyoe ureuëng caci, ureuëng hina para além ulama Allah. Teungku, bék neujak peugah nyan inoe Teungku. Kamoe di Meurandeh Aceh kon ureuëng caci além ulama Allah. Kamoe ureuëng di Meurandeh Aceh kon ureuëng hina ulama Allah. Memang mak droeneuh hana neuhina ulama Allah. Memang droeneuh ayah hana neucaci além ulama Allah. Tapi kadang ladôm lakée meu'ah mak, na sidroe dua oknum nyang caci além ulama Allah. Na sidroe dua ureuëng nyang hina além ulama Allah, baik bak media sosial maupun bak dunia nyata. Tapi tanyoe daim tiada bersuara, artinya sama dengan tanyoe ngon ureuëng nyan sama dengan tanyoe ureuëng nyang caci dan hina ulama Allah. Uroe nyoe mak neukalon keudroe bak media. Trok bak ureuëng inong uroe nyoe mak bak media takalon nyata, dihina, dicaci para além ulama Allah. Maka uroe nyoe watée saát takalon mak kadang-kadang ladôm bak media, tanyoe terdiam membisu, bahkan ta-like, tasukai, ta-share, maka tanyoe sama dengan ureuëng nyang hina além ulama Allah. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, bék roh geutanyoe mak ureuëng nyang caci além ulama Allah. Seungkira roh geutanyoe ayah, seungkira roh geutanyoe mak, bagaimana kelak nanti di yaumil qiyamah? Akankah kita bersama dengan para além ulama Allah? Kemudian mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, ngon beureukat malam nyoe neuduek sinoe, tanyoe singoh neupeusapat lé Allah. Óh lheueh neupeusapat ngon além ulama, óh lheueh neupeusapat deungon para além ulama, óh lheueh neupeusapat deungon para nabi dan rasul, tanyoe singoh neupeuteumpat lé Allah bak saboh teumpat nyang paleng luar biasa, yaitu di dalam syurga Jannatun Naim. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, alangkah bahagia, alangkah mulia mak tanyoe umat daripada Nabi Muhammad. Pakon lôn peugah lagée meunan mak, tanyoe manusia nyang paleng mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Neupatéh mak tanyoe umat nyang paleng mulia? Mak, neupatéh tanyoe umat Nabi nyang paleng luar biasa? Pernah suatu ketika mak, manakala Nabi mantong udeb neuh, manakala Rasulullah mantong sajan sahabat, pernah suatu ketika ayah, pernah suatu ketika mak, Nabi neuduek deungon para sahabat. Di sinan na Saidina Ali, di sinan na Saidina Umar, di sinan na Saidina Utsman, di sinan na Saidina Abu Bakar, dan na sahabat nyang laén. Neutanyong mak lé Nabi watée saát Nabi neuduek deungon sahabat. Peue treuk neutanyong lé Rasulullah, "Duhai para sahabat lôn, duhai para sahabat lôn, na gata turi, na gata teusoe, soe makhluk nyang paleng mulia di donya nyoe?" Lalu kemudian mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, na sidroe sahabat mak neuseuôt, "Ya Rasulullah, makhluk nyang paleng mulia di donya nyoe adalah para malaikat Allah. Para malaikat Allah tidak pernah berbuat dosa. Para malaikat Allah tidak pernah berbuat salah. Maka wajar dan pantas mereka mulia donya dan akhirat." Apa jawab Nabi kala itu? "Duhai para sahabat lôn, para malaikat Allah memang mulia. Para malaikat Allah memang luar biasa. Tapi beutadeupu lé gata beuh, na lom nyang leubeh luar biasa, na lom nyang leubeh mulia dibandingkan para malaikat Allah." Lalu kemudian Nabi neutanyong lom bak sahabat, "Duhai para sahabat lôn, peue gata hana gata teusoe, soe makhluk nyang paleng mulia di donya nyoe?" Seorang sahabat mak menjawab, peue teuma neuseuôt lé sahabat, "Ya Rasulullah, kalau bukan para malaikat Allah, tentulah para nabi dan rasul. Para nabi dan rasul itu mulia. Para nabi dan rasul tidak pernah berbuat dosa. Maka wajar dan pantas para nabi dan rasul itu mulia." Peue teuma mak neuseuôt lé Rasulullah, "Duhai para sahabat lôn, para nabi dan rasul memang mulia. Para nabi dan rasul memang luar biasa. Tapi beutadeupu lé gata, na lom nyang leubeh luar biasa, na lom nyang leubeh mulia dibandingkan para nabi dan rasul." Lalu kemudian Nabi neutanyong lom bak sahabat, "Duhai para sahabat lôn, peue gata hana gata teusoe, soe makhluk nyang paleng mulia di donya nyoe?" Na sidroe sahabat mak nyang ceubeue babah neuseuôt, "Duhai ya Rasulullah, kalau memang bukan para malaikat Allah, kalau memang bukan para nabi dan rasul, peu kheueh kamoe ya Rasulullah, sahabat droeneuh nyang senantiasa meujak prang bersama droeneuh, nyang senantiasa setia bersamamu, duhai ya Rasulullah, peu kheueh kamoe ya Rasulullah, sahabat droeneuh nyang paleng mulia?" Apa jawab Nabi kala itu mak? "Wahai para sahabat lôn, gata-gata memang mulia, gata-gata memang luar biasa. Tapi beutadeupu lé gata, duhai sahabat lôn, na lom nyang leubeh luar biasa, na lom nyang leubeh mulia dibandingkan gata, duhai para sahabat lôn." Lalu kemudian mak Nabi neutanyong lom bak sahabat, "Duhai sahabat lôn, peue hana gata teusoe teuma, soe makhluk nyang paleng mulia di donya nyoe?" Bandum sahabat watée saat nyan mak teuiem. Semua sahabat terdiam membisu, hana soe lé meubri jawaban mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Sehingga watée nyan neuulang lom lé Rasulullah, "Duhai para sahabat lôn, duhai para sahabat lôn, peue gata hana gata teusoe, soe makhluk nyang paleng mulia di donya nyoe?" Bandum sahabat mak teuiem hana meusoe bri jawaban. Lalu kemudian watée saat nyan mak Rasulullah merunduk akan kepalanya, neutikui mak Nabi u miyueb. Watée Nabi mak ka neutikui u miyueb, dari wajah Nabi nyang paleng indah, dari wajah Nabi nyang paleng ceria, dari wajah Nabi nyang paleng cerah, lalu kemudian tiba-tiba Rasulullah mengeluarkan air mata. Neuklik neumo meuba-e mak Nabi kala watée saat nyan. Laju bagah-bagah neutanyong lé sahabat, "Duhai ya Rasulullah, duhai ya baginda Nabi, ada apa gerangan engkau menangis? Pakon neuklik, pakon neumo?" Apa mak jawab Rasulullah kala itu? "Duhai para sahabat lôn, duhai para sahabat lôn, sampai até lé gata hana tateusoe, sampai até lé gata hana taturi, toh makhluk nyang paleng mulia di donya nyoe?" Lalu kemudian mak neuseuôt lé sahabat, "Teuma soe ya Rasulullah nyang droeneuh maksud nyan?" Neuseuôt mak lé Rasulullah, "Wahai para sahabat lôn, wahai para sahabat lôn, lôn ék saksi di hadapan gata, lôn ék saksi di hadapan Allah, wahai para sahabat lôn, makhluk nyang paleng mulia di donya nyoe adalah sekelompok manusia. Mereka lahir jauh setelah wafatku nanti. Mereka tidak pernah melihat wajahku, mereka tidak pernah bersamaku, mereka tidak pernah berperang bersamaku. Awaknyan hana ituri Aisyah peurumoh lôn, awaknyan hana ituri Khadijah peurumoh lôn, awaknyan hana ituri Hasan Husein cucoe lôn, awaknyan hantom pernah ikalon wajah lôn. Tapi walau awaknyan hantom pernah ikalon wajah lôn, walau awaknyan hantom pernah imeurumpok ngon lôn, walau awaknyan hantom pernah ijak prang bersama lôn, tapi awaknyan cukup cinta kepada ulôn. Singoh bak akhé zaman awaknyan akan lahé, walau awaknyan hana pernah udeb bersama lôn, tapi mereka sangat mencintaiku, mereka sangat selalu menyayangi akan diriku. Walau awaknyan hana ituri lôn, tapi sabe-sabe bak babah awaknyan disebut-sebut akan nama lôn. Tiep thon awaknyan singoh akan dipeurayeuk uroe lahé lôn. Maka lôn ék saksi di hadapan gata, duhai sahabat lôn, paleng mulia di donya nyoe, makhluk nyang paleng luar biasa, itulah kata Rasulullah, umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ternyata mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, tanyoe lah manusia-manusia nyang paleng mulia donya dan akhirat. Bahkan neupeugah mak dalam riwayat, hareuem itamong syeuruga umat Nabi nyang laén sigohlom digeudam aki lé umat Nabi Muhammad. Alangkah bahagia mak. tanyoe nyang tameunabi deungon Nabi Muhammad. Alangkah bahagia mak tanyoe malam nyoe, roh geutanyoe manusia nyang cinta keupada Nabi. Mak, lôn tanyong bak droeneuh nyang ka hadir keunoe malam nyoe. Droeneuh mak nyang ka teuka keunoe malam nyoe, beutôi mak cinta neuh keu Nabi? Beutôi mak cinta neuh keu Rasulullah? Maka malam nyoe tanyoe roh tapeugét acara lagée meunoe. Na seubahagian ureuëng ikheun, "Hai Teungku, keupeue ilée peugét dakwah? Keupeue ilée meukhauri maulud? Keupeue ilée jak baca-baca seulaweuet?" Mak, nyoe malam nyoe lôn peutrang, malam nyoe ayah lôn keuneuk peugah, hai syedara meutuwah hai, teukeudi trok ureuëng keunoe meurandeh Aceh, jak peugah bak droeneuh, hanjeuet peuduek maulud, jak peugah bak droeneuh, hanjeuet peuduek dakwah, jak peugah bak droeneuh, hanjeuet meuseulaweuet keu Nabi, kira-kira mak, neupatéh peue han? Oh, neupatéh peue han? Teukeudi trok ureuëng lagée meunan lakée meu'ah, kadang ladôm na janggot saboh reugam, jak peugah bak tanyoe, hanjeuet peuduek dakwah, hanjeuet peuduek maulud, hanjeuet meuseulaweuet keu Nabi, teukeudi trok awak lagée-lagée meunan, na janggot saboh reugam, nyan neumat bak janggot, neupéh bak aspal. Siap? Neu-eu mak malam nyoe lôn peugah ngon gara-gara na dakwah. Ka deungoe neuh. Ngon gara-gara na dakwah malam nyoe neu-eu mak peue teuma nyang teujadi. Nyang peurtama sekali nyang teujadi malam nyoe mak. Nyang peurtama sekali nyang teujadi malam nyoe ayah, maka bék jak peugah-peugah bak ureuëng. Hanjeuet peuduek dakwah, neu-eu peue teuma teujadi. Ngon gara-gara na dakwah malam nyoe, mak, ngon gara-gara na dakwah malam nyoe, teujalin keumbali silaturahmi. Nyoe beugét. Malam nyoe mak tanyoe meusapat keunoe. Ngon gara-gara na dakwah malam nyoe nyang kadang beurokon tanyoe hantom kayém meurumpok lé. Malam nyoe ka meurumpok. Dan malam nyoe lôn yakin, kon ureuëng meurandeh Aceh mantong. Kadang-kadang malam nyoe na nyang teuka keunoe mak ureuëng-ureuëng meurandeh Jawa. Ureuëng meurandeh Jepang, ureuëng meurandeh Korea, trok malam nyoe keunoe meurandeh Aceh. Artinya tanyoe menjalin silaturahmi. Jalin silaturahmi peurintah daripada Allah. Jalin silaturahmi geuyue lé Rasulullah, bahkan neuancam mak lé Nabi. Peue teuma neukheun lé Rasulullah, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han akan tamong syeuruga Allah ureuëng koh hubungan silaturahmi. Mak, neutikui tangah neuibadat, neuseubayang jeuet 1000 rakaat simalam, neujak haji jeuet 1000 goe, neujak umrah jeuet 1000 goe, meunyoe droeneuh neumubeungéh-beungéh ngon saboh gampông, neumubeungéh-beungéh ngon sesama Islam, neutikui tangah, ubena ibadah droeneuh mardudatun, geutulak lé Allah Subhanahu wa Taala. Tuan lakée meu'ah, mak, i meurandeh Aceh, mak. Uroe nyoe ka teujadi, mak, tuan lakée meu'ah, daerah ulôn tuan di sini. Uroe nyoe ka keujadian, mak, lakée meu'ah. Ureuëng uroe nyoe ka bagian peucah beulah. Uroe nyoe geutanyoe ka meuhudeb meukeulompok-keulompok. Tanyoe uroe nyoe ka mulai mubeungéh-beungéh ngon sesama gampông, uroe nyoe ka hana gét lé. Pajan phon mula hana gét nyan, nan tujan, mak. Daerah ulôn tuan deh, mak, pajan phon mula ureuëng mulai meukeulompok-keulompok. Pajan phon mula ureuëng mulai meukoh-koh hubungan silaturahmi. Lôn tuan lakée meu'ah, mak, phon that keujadian nyan biasa, mak, wab gara-gara piléh keuchik. Nyoe bukon. Pajan keuchik, pajan keuchik uroe nyoe beda ngon keuchik jameun. Meunyoe keuchik jameun, mak, geupeuék lé ureuëng tuha, hana meuurusan. Soe nyang geupeuék nyang ka pasti jeuet keu keuchik, langsong ék ju jeuet keu keuchik. Uroe nyoe meusti na peumilihan. Ukuran uroe nyoe piléh keuchik lagée pilkada. Lakée meu'ah, mak, tuan lakée meu'ah, pajan phon mulai ka lagée meunan, nyang keu seumeunjak phon itipreuk péng keunoe u Aceh. Mulai phon ipeutamong péng keunoe u Aceh, inan phon ureuëng geumulai meukab. Teunyata teujawab, mak, tanyoe uroe nyoe tampake jawaban nyang hana laén, meulainkan ngon gara-gara péng, mak meutuah. Uroe nyoe neu-eu keudroe lôn tuan lakée meu'ah, daerah ulôn tuan, mak. Inoe hana lé keuchik, PJ, mak meutuah, daerah ulôn tuan. Manakala mula phon piléh keuchik, inan phon teujadi perpecahan beulah. Teukeudi na dua droe keuchik, na dua droe pilihan keuchik, keuchik A ngon keuchik B, inan ka mulai perpecah beulah, inan ka mulai keulompok-keulompok. Saboh keulompok uroe keuchik A, saboh keulompok uroe keuchik B. Nyang keuchik B seurang keuchik A, nyang keuchik A peugah keu keuchik B. Meunan seurang saléng seurang meunyeurang. Keumudian watée na peumilihan, meunang saboh keuchik, nyan trok bak duek bak keudè kupi. Lôn tuan lakée meu'ah, mak, daerah ulôn tuan. Trok duek bak keudè kupi, na keudè kupi tersendiri, na keudè kupi terkhusus. Blah déh keudè kupi keuchik meunang, blah déh keudè kupi keuchik talo. Nyang talo seurang keu nyang meunang, nyang meunang peugah keu nyang talo. Daerah ulôn tuan. Nyoe tuan lakée meu'ah, mak, nyoe keujadian. Peue na inoe? Nyoe daerah ulôn tuan, mak, tuan lakée meu'ah. Mak, ayah, lôn tuan lakée meu'ah. Tanyoe-tanyoe masyarakat lam gampông. Kadang-kadang manakala lheueh tapiléh keusi, nyang agam-agam daerah ulôn tuan idéh, asai ka duek bak keudè kupi ka peugah, "Daerah lôn mak, gampông lôn idéh, kon muri inong mantong tu, bagian meuupat." Ladôm ureueng agam teugeudumè meuupat, babah leubeh bak babah ureueng inong. Asai ka duek bak keudè kupi ka peugah, hana paih keusi, hana jeulaih keusi, hana bèrèh keudua pemuda, hana bèrèh peurangkat desa, nyang na bèrèh si Syahra ma geuh nyan sagai. Laén gob bandum hana bèrèh. Daerah lôn, daerah lôn mak. Asai ka duek ka peugah, "Po keuchik, meukeuna keuchik mantong, yoh goh tapiléh jameun ka nyoe keudéh, meunan lheueh tapiléh, meunan geuh nyan jeuet keu keuchik, watèe na péng BLT, geubagi keu Syahra ma geuh tok." Tu'oh lé keuchik laén mak lakèe meu'ah, tu'oh lé keulompok laén, tu'oh lé ureueng agam laén. Po keuchik, meukeuna keuchik mantong, yoh goh tapiléh jameun ka nyoe keudéh, meunan lheueh tapiléh geuh nyan, meunan geuh nyan jeuet keu keuchik, na breueh raseuki, na péng PKH, geubagi keu duthon droe geuh saja-saja. Nyan ureueng agam, ureueng agam. Di ureueng inong laén lom model. Ureueng inong biasa geuh nyan i rumoh. Asai seupôt-seupôt, lheueh manoe-manoe dong bak babah pintoe. Kuprak ôk dua gasoe. Lheueh kuprak ôk dua gasoe, hôi kak rumoh blah deh, Kak Ti, keunoe. Kak Syah, keunoe. Udah Kak Ti jak Kak Syah mak. Bèk lé, na Kak Ti nyoe. Nyoe contoh, contoh, bèk meungamok lakoe Kak Ti keuteupeue kèe tu. Contoh, contoh. Beudôh Kak Ti jak Kak Syah mak duek ikeue rumoh lakèe meu'ah, nyoe meunoe leubeh kureueng. Eh kan? Asai ka duek, nyan po rumoh tukang buka Samadiyah phôn. Keu lé po rumoh. Hai, peue na ka teupeue? Di gampông tanyoe kok jaweueb keujadian. Ubé raya masalah. Tu'oh lé Kak Ti hai peue dah ka peugah, meutateupeue, tameujeulaih bacut ka peugah. Hai, roh hana ka teupeue, barasa jeulaih kukalon ngon ulèe mata. Putra, keuchik geutanyoe geuwoe di Kota Langsa. Teuma, hai peue teuma kukalon na geupuwoe kulkas dua boh pintoe. Teuma, hai peue teuma nyan geubloe ngon péng gampông. Seuôt Kak Syah, seuôt Kak Syah. Hai, bak lôn pih na bacut, Putra. Barosa kujak bak pesta. Teuma, kuduek i sampéng peurumoh Teungku Imum. Teuma, kukalon bak jaroe peurumoh Teungku Imum. Oh, dudu meuh ubé raya. Teuma, hai peue teuma nyan Teungku Imum ngon Teungku Keuchik sekongkol nyan geubloe ngon péng gampông. Neukalon tan mak meutuwah, neungieng hana ka neuupat. Desya meuupat, desya ngon manusia. Neutikui tangah neuibadat, adak beusiribèe goe neujak haji, adak beusiribèe goe mak neujak umrah. Maté neuh lam tanoh suci, maté neuh teungoh neucom Hajar Aswad, meunyoe meudesya ngon manusia, hana meu'ah bak Allah Subhanahu wa Taala. Na muphom? Meudesya tanyoe ngon sesama manusia, tuan lakèe meu'ah. Meudesya ngon keuchik, lakèe meu'ah bak keuchik. Nyoe yakin lôn malam nyoe tanyoe bandum na rôh ureueng nyang peubuet desya mak. Nyang peugah haba, nyang deungoe haba lôn malam nyoe yakin lôn bandum tanyoe mak na desya. Lôn nyang peugah haba malam nyoe raya lom desya. Semua kita punya dosa. Maka neupeugah lé Allah, sebaik-baik manusia itulah mereka yang senantiasa bertobat. Bila mana dia berdosa dengan manusia, lakèe meu'ah bak manusia. Meudesya dengan Allah, lakèe meu'ah bak Allah. Mak, hana meu'ah bak Allah meunyoe droeneuh meudesya ngon Teungku Keuchik. Hana meu'ah bak Allah meunyoe droeneuh meudesya ngon Teungku Imum. Hana meu'ah bak Allah meunyoe droeneuh meudesya ngon ureueng gampông. Artinya tanyoe meudesya dengan manusia, tentunya lakèe meu'ah bak manusia. Tuan lakèe meu'ah, mak. Geutanyoe uroe nyoe teuta-upat keuchik, keu cukôp mangat teuh. Lhèe droe ureueng nyang kayém that geu-upat lé ureueng gampông, mak. Soe Teungku nyang biasa kayém geu-upat lé ureueng gampông? Nyang peurtama keuchik, nyang keudua Teungku Imum, nyang keulhèe mak pimpinan dayah lam gampông. Nyan meunyoe geuteumé upat, upo ya Allah, han lôt keupiah. Ukuran keuchik watèe keunong seurangan, lagèe keunong seurangan Israel keudéh u Palestina. Kiri kanan, depan belakang, atas bawah, iteurang keuchik, ipeugah hana bèrèh nyoe, hana bèrèh jih. Padahai mak tuan lakèe meu'ah. Oh, lôn tuan mak tuan lakèe meu'ah, hana lôn turi mak toh keuchik gampông nyoe. Nyang lôn turi bunoe PJ, bunoe sidroe teuk na ulôn tuan turi keuchik ka geuturi lé ureueng nyoe. Tuan lakèe meu'ah mak, lôn tuan hana ulôn tuan turi keuchik sinoe. Idroeneuh mak, nyang kadang-kadang ladôm na desya neuh ngon Teungku Keuchik. Nyoe ka ulôn tuan jak pujoe-pujoe keuchik, kon tuan tujuan jak peugah keu keuchik. Keuchik lam gampông mak kadang ladôm lakèe meu'ah. Peurangkat desa lam gampông cukôp hék ulèe bak geuseumiké geutanyoe masyarakat. Kadang ladôm lakèe meu'ah mak, di keuchik pimpinan dalam desa nyoe hanjeuet geupeugöt seumena-mena. Hanjeuet geupeugöt kiban nyang galak geuh nyan. Karena pakon? Di pusat ipat mak meutuwah ka ipeugöt peurintah. Dari phôn ipat i Banda Aceh atau dari Jakarta, ka ipeugah bak keuchik, "Keuchik, Nyoe pat na péng BLT beuh, neucok péng BLT nyoe neubagi keu ureuëng gasien. Nyang jeuet keu sakét ulée keuchik nan teupeue mak. Nyang jeuet keu sakét ulée peurangkat desa nan teupeue. Watée trok péng BLT keunoe u gampông, watée yue bagi keu ureuëng gasien, na ureuëng Meurandeh Aceh nyang kaya pih peugah droe gasien. Nyoe meunyoe teukeudi na model ureuëng kaya nyang lagée meunoe mak lakée meu'ah, beumeurumpok hak ureuëng gasien, beumeurumpok hak aneuk yatim, nyan meunyoe na ureuëng kaya model lagée meunan, nyan kaya paléh. Ladôm lakée meu'ah mak na rumoh ubé-ubé raya, tuan lakée meu'ah, ubé-ubé raya rumoh geuh. Tapi geuteujeuet tipék bak babah pintoe rumoh. Peue teuma geutipék bak pintoe rumoh, ini keluarga kurang mampu. Nyan meunyoe na ureuëng kaya model lagée meunan, nyan kaya paléh. Ladôm ka neubi kaya lé Allah, na ureuëng kaya geujak bak keuchik, geujak peugah surat kurang mampu. Nyan ureuëng kaya palis. Inoe mak jeuet keu sakét ulée geuchik, tuan lakée meu'ah. Hana geudoh pike geuchik nyoe taneuk bagi keu ureuëng gasien, nyang kaya pih peugah droe gasien. Inoe teujadi mak. Nyang cukôp gawat lom keu nyan. Uroe nyoe ureuëng gampông Meurandeh Aceh geumeubeungéh kon cuman ngon peurangkat desa, geumeubeungéh kon cuman ngon keuchik. Nyang cukôp hireuen uroe nyoe takalon, ureuëng Meurandeh Aceh geumeubeungéh ngon ureuëng di sampéng rumoh. Ladôm lakée meu'ah rumoh blah noe peugét pageue 3 mètè. Blah déh 7 mètè. Nyang blah noe bék deuh eu blah déh, nyang blah déh bék deuh eu blah noe. Teutatanyong peue teuma masalah kak sampoe karu an uroe nyoe hana gét-gét. Geuseuôt lé ureuëng nyan. Kiban bék karu teungku. Iji beurokon ipeulara manok teungku. Watée ipeulara manok hana ijaga, hana ikurong teungku. Sabe manok jih ijak bak rumoh teurah lôn keunoe jak toh ék bak teurah rumoh lôn. Sigoe dua goe lôn peugah hana ipatéh, keu lhée goe beungéh lôn, lôn jak lôn jak toh ék bak rumoh jih. Inan phon mula karu mak meutuah. Ureuëng jameun di gampông Meurandeh Aceh mak tuan lakée meu'ah, ureuëng jameun. Kok teuingat lôn yoh goh na droeneuh lom. Ureuëng Meurandeh jameun mak luar biasa. Hana mangat geupajoh kuah pliek nyang geutagun, meunyoe gohlom geuintat keu ureuëng sampéng rumoh. Ureuëng Meurandeh Aceh jameun hana mangat geupajoh kuah simanok nyang geutagun, meunyoe gohlom geuintat keu ureuëng sampéng rumoh. Ureuëng jameun. Ureuëng jameun. Uroe nyoe di Meurandeh Aceh ka ladôm lakée meu'ah ngon ureuëng di sampéng rumoh ka iteubiet su. Peue teuma iteubiet su ngon ureuëng di sampéng rumoh, lo, lo, gue, gue, siapa lo, siapa gue, nggak ada urusan gitu loh. Nyoe bukon mak. Keujadian uroe nyoe mak, maka lôn tuan harab lakée meu'ah. Jaroe dua mak ateueh jeumalah. Meudesya deungon manusia, neutikui tangah mak neulakée meu'ah bak Allah hana amphon. Meudesya deungon manusia, neulakée meu'ah bak Allah, neutikui tangah hana meu'ah bak Allah. Meunyoe gohlom lakée meu'ah bak manusia. Nyang na desya ngon geuchik lakée meu'ah bak geuchik. Nyang na desya ngon teungku PJ, ya lakée meu'ah bak teungku PJ. Lôn tuan mak, lôn tuan lakée meu'ah. Lôn tuan lôn turi PJ droen malam nyoe barô lôn turi. Rupa jih watée lôn kalon mak, meunyoe bak foto sama-sama putéh kamoe. Bak foto rupa jih watée asli sama-sama itam dua lôn. Aléh sapai geucok tanoh, wallahu a'lam. Biasa mak meunyoe ureuëng itam, até geuh nyan itam. Oh, bro, akai meunyoe keu goe. Tuan lakée meu'ah mak, nyoe kon kuliah peugah nyoe jih. Meunyoe nyan reutak keuchik mak, tuan lakée meu'ah. Meunyoe nyan reutak PJ keuchik, hai, tingkat saka meunan sikilo sapo neuba nyan lakée meu'ah, geupeumeu'ah. Meunyoe nyan reutak keuchik mak, tuan lakée meu'ah. Tingkat saka meunan sikilo sapo neujak nyan lakée meu'ah, geupeumeu'ah. Meunyoe teumpat roh lôn keuchik inoe gampông Meurandeh Aceh, meunyoe gohlom neuba moto Avanza saboh hana kupeumeu'ah. Meunyoe hana meu'ah bak manusia, teutap hana meu'ah bak Allah Taala. Nyoe nyang gura lom uroe nyoe lakée meu'ah aduen. Lakée meu'ah mak, akan teujadi saboh uroe di mana singoh bak tanggai 27 buleuen 11. Peue teuma keujadian, ada hari, satu hari yang dinamakan dengan hari pilkada. Pilkada bahasa Aceh. Pilkada bahasa Indonesia. Nyoe uroe nyoe lakée meu'ah, ngon gara-gara pilkada tanyoe tameucre-bre, ngon gara-gara pilkada tanyoe tameungéh-meungéh. Hai syedara meutuah hai, soal lain warna pakaian, soal lain warna pilihan, itu biasa. Bék ngon gara-gara nyan tanyoe tameucre-bre, bék ngon gara-gara nyan tanyoe tameungéh-meungéh. Kadang ladôm lakée meu'ah, barô tingkat jeuet keu tim thèe. Barô tingkat jeuet keu tim thèe, na ijok moto Avanza brok saboh, u sagoe nyoe, u sagoe jéh. Nyang blah déh peugah hana paih keu blah déh, nyang blah déh seurang peugah hana jeulaih blah déh, blah déh peugah nyoe awak blah déh awak peubloe nanggroe, meunyoe blah déh awak peubloe, blah déh awak bloe. Hai dua hai sagai. Nyoe keujadian. Nyang jeuet keu masalah uroe nyoe hai syedara meutuah hai, droe-droe neuh nyang ka jeuet keu tim thèe, silahkan bertim ses, tapi jangan sekali-kali watée saát neukeuneuk peuék kandidat droeneuh, neupeubrok kandidat gob. Desya neuh, uroe nyoe jeuet neuelak, uroe nyoe jeuet neuhaya, uroe nyoe jeuet neupeugah peue nyang galak. Tapi singoh saboh siuroe, di mana tanyoe berada lam alam barzakh, sebagaimana neupeugah lé Allah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Inan keuh barô singoh tanyoe teuiem, karena watée saát nyan babah tanyoe neugunci lé Allah. Dua jaroe nyang akan peugah haba, dua gaki nyang akan ék saksi. Maka uroe nyoe lôn harab keupada syedara-syedara lôn, aduen-aduen lôn, mak-mak lôn, bék ngon gara-gara nyan tanyoe tameucre-cre bre, tameungéh-meungéh ngon saboh gampông. Meunyoe ngon gara-gara pilkada tameungéh-meungéh saboh gampông, nyan bangai ukoran IQ meujampu ngon ié punyueng. Hai syedara meudua hai, neumeubungéh-bungéh ngon gara-gara nyan, dua lakée meu'ah, teukeudi meuninggai neuh, teukeudi sakét neuh, nyang trok phon kon awak nyang neupeutheun nyan, kon syedara ma nyan. Uroe nyoe tanyoe meuapui-apui tapeutreun nyoe lagée meunoe, ladôm na nyang trok tingkat watée geupeutreun peue kandidat droe geuh maséng-maséng, lagée geupeutreun prang fisabilillah. Bak na takbir lom Allahu Akbar, jak lé asée jak lé keudeh. Maté neuteungoh, sakét neuteungoh, kon awaknyan trok phon. Tho cit ureuëng sampoe rumoh neuh, ureuëng gampông neuh, tapi meunyoe ngon ureuëng gampông ka tameungéh-meungéh, ngon ureuëng gampông ka tameucre bre, bagaimana kelak nanti kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka harapan lôn malam nyoe aduen, harapan lôn malam nyoe mak, bék ngon gara-gara nyan tanyoe tameucre bre. Bila uroe nyoe tanyoe takeuneuk hadapi pilkada, hadapilah pilkada deungon pilkada damai. Bék tameucre-cre bre, wab gara-gara laén warna pilihan, wab gara-gara laén warna bajée. Bék ngon gara-gara nyan tanyoe tameungéh-meungéh, tameucre-cre bre. Awaknyan mak imumat-mumat jaroe lam kantô, tanyoe inoe tamumat-mat parang. Cukôp rugoe, cukôp seusal. Seulama-lama tanyoe udeb lam alam barzakh lam keuadaan peunyesalan luar biasa. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, sahabat that deungon lôn keuneuk peugah saat nyoe, ngon beureukat na dakwah teujalin keumbali silaturah-, nyang na desya mak ngon ureuëng sampoe rumoh, lakée meu'ah. Kareuna tanyoe hana tatujan mak pajan maté. Maté itu akan pasti, tapi mati itu rahasia Allah. Kadang teuteungoh mak tawoe bak Allah. Kadang teuteungoh mak tanyoe tawoe bak Allah. Bagaimana tanyoe mantong meuurusan deungon manusia, han glah deungon Allah meunyoe mantong meuurusan ngon manusia. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, alangkah bahagia, alangkah seunang tanyoe geutanyoe tawoe bak Allah tanpa punya desya deungon para manusia seulagi geutanyoe meuudeb sinoe donya. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, sahabat that deungon lôn keuneuk peugah saat nyoe, ngon beureukat na dakwah malam nyoe, alhamdulillah, teujalin keumbali silaturah-. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, mak, ngon gara-gara na dakwah malam nyoe, alhamdulillah, di Meurandeh Aceh terdengar kembali bacaan selawat kepada Nabi. Ngon beureukat na dakwah malam nyoe, alhamdulillah, malam nyoe tanyoe tadeungoe mak bacaan selawat kepada Nabi. Bahkan bunoe bandum tanyoe tabeudôh tameuseulaweuet kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, meuseulaweuet kepada Nabi geuyue peue geutham? Mak, meuseulaweuet kepada Nabi geuyue peue geutham? Soe yue, mak? Kon Nabi nyang yue, kon malaikat nyang yue, kon para ulama nyang yue, kon gurée dan teungku nyang yue. Meuseulaweuet kepada Nabi Muhammad mutlak peurintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pajan neuyue lé Allah? Meutuléh mak dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah berselawat kepada Nabi Muhammad. Hai ureuëng gampông Meurandeh Aceh hai, nyang neumeuiman keu Allah, nyang neumeuiman keu Rasulullah, meuseulaweuet lé gata keu Nabi Muhammad. Meuseulaweuet mak geuyue peue geutham? Oh, teukeudi malam nyoe hana dakwah, teukeudi malam nyoe hana neujak keunoe, droeneuh di rumoh neuéh, mantong na meu-eu baca seulaweuet mak uroe nyoe? Oh, mantong na meu-eu baca seulaweuet? Alhamdulillah, pajan mak neubaca seulaweuet? Ha? Lam teubayang. Lam teubayang mak atra wajéb. Lam teubayang rukon, hana tabaca seulaweuet lam teubayang, han sah teubayang. Di luwa teubayang na mantong meu-eu baca seulaweuet? Mak, na mantong meu-eu baca seulaweuet? Beda that mak ureuëng Meurandeh Aceh uroe nyoe ngon ureuëng Meurandeh Aceh jameun. Ureuëng Meurandeh Aceh jameun kon keu lôn jak peugah mak luar biasa. Beutôi-beutôi ureuëng peudong syariat Nabi. Beutôi-beutôi ureuëng peudong mak syariat Islam luar biasa. Di Meurandeh Aceh jameun tuan lakée meu'ah. Ureuëng-ureuëng tuha jameun mak. Abusyik-abusyik jameun mak. Meunan su azan di meunasah, su azan Maghrib atau contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abusyik tanyoe jameun mak geucok keupiah, geucok ija krueng meunasah u masjid geujak. Abusyik uroe nyoe ka dalom lakée meu'ah, limong goe su azan di masjid, meusigoe tan geutajô, meusigoe tan geulok-lok, su azan di masjid, bak keudè kupi geutajô, su azan di masjid, lam blang geujak, su azan di masjid, u keudè keudeh geuteubiet. Seolah-olah geuhnyan panggilan keudeh bak keudè kupi. Seolah-olah panggilan geuhnyan keudeh lam blang. Seolah-olah panggilan geuhnyan keudeh lam keudè. Uroe nyoe padub na ramé mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Manakala azan berkumandang di masjid dan di meunasah-meunasah, padub na ramé ureuëng uroe nyoe hadir mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Bukankah kita tameunabi dengan Nabi Muhammad? Bukankah kita tameusyariat dengan syariat Islam? Tapi uroe nyoe kadang ladôm mak lakée meu'ah ka jareueng that, bahkan uroe nyoe hana lé ramé geutanyoe-geutanyoe dalam masjid. Nyoe kon di Meurandeh Aceh. Meunyoe di Meurandeh Aceh, alhamdulillah. Meunurot neupeugah bunoe lakée meu'ah mak, meunurot neupeugah bunoe lôn deungoe bunoe. Meunyoe di Meurandeh Aceh nyoe Teungku, insya Allah, alhamdulillah Teungku. Nyan jamaah Teungku ma limong boh watée insya Allah na inoe. Ulak-ulak ureuëng Teungku, alhamdulillah, ulak-ulak, ulak-ulak. Ma ilôn bunoe hana kuteuôt sagai, meunyoe kuteuôt hana mangat di inoe kuteuôt. Memang nyoe ulak-ulak, ulak-ulak kuteuôt that, ulak-ulak. Ulak-ulak i luwa masjid, i dalam sidroe that. Paleng nyoe na lam masjid mak lakée meu'ah. Model abusyik-abusyik nyang ka geujak mak lakée meu'ah. Nyang ka bagian keunong asam urat, tujoh reuhat, kudeh kurab, bina peunyakét, batuk meusapat. Bagian nyang jak u masjid lakée meu'ah nyang model meunoe geujak. Nyang kreueh ulée teuôt pat awaknyan bak keudè kupi keudroe. Nyang kreueh ulée teuôt pat awaknyan bak jamu jaga keudroe. Nyang aneuk muda, aneuk muda nyang kreueh boh sapai pat awaknyan bak lapangan bola keudroe. Berbeda mak ngon ureuëng jameun. Ureuëng jameun meunan su azan lakée meu'ah, ka hana seubayang leuho, ka hana seubayang asa, éh Maghrib sabe na u masjid, éh Maghrib sabe na u meunasah. Jak ureuëng jameun mak u meunasah, jak ureuëng jameun mak u masjid. Meunan trok u masjid lheueh neuseubayang jamaah, lheueh meudoa sikrek dua, lheueh baca seulaweuet woe u rumoh. Trok u rumoh mak dang-dang geupajoh bu peurumoh takun. Ureuëng tuha jameun mak dang-dang geupajoh bu peurumoh takun geuduek siat. Nyoe leubeh kureueng meunoe mak geuduek. Nyoe atra ka geupeuduek kursi, maka lôn peugah cuntoh lagée meunoe. Padahai duek mangat mak ateueh kursi nyoe. Aneuk geutanyoe lôn duek meunoe, ka meucok tahu lagée meuntroe Malik Mahmud keudeh lôn. Awak nyoe meureupah kursi gohlom teuntée meureupah, idok tiep malam meureupah kursi. Malah na panitia ikot lom bak lôn Teungku, na reuncana puwoe Teungku kursi, neupuwoe kursi ju keudeh keudroe. Aneuk kiban mangat jeuet keu Teungku tanpa dicoblos kita mendapatkan kursi. Lheueh meureupah kursi, meureupah péng lom satu. Po ya Allah, cukup mangat pih. Sidroe meunyoe ka tapeugah bah nyan di ubé raya neuhieng keu Teungku. Ureuëng tuha jameun mak meunan geuwoe u rumoh, trok u rumoh geuduek siat. Watée ka geuduek mak geubuka saboh buku. Na buku ureuëng tuha tanyoe jameun mak, Abusyik tanyoe jameun, buku Sirah Nabawiyah. Atau nyang mangat neuingat buku Hikayat Nabi mak. Cok lé Abusyik tanyoe jameun mak meutuwah geubuka buku nyan geubaca. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, lahé di Makkah, Aminah bunda, 3 buleuen umu dalam kandongan, ayah meuninggai, neutinggai donya. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miseukin, hareuta hana, malengkan nyang na hareuta neukeubah, saboh jariah, limong boh unta. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi. sahbihi ajma'ina. Saidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, janjongan kami. Ureuëng jameun. Ureuëng jameun mak lakée meu'ah, lheueh droe geuh geubaca seulaweuet, trok bak aneuëk cucoe mak geupeudeungoe seulaweuet. Lheueh droe geuh geubaca seulaweuet, trok bak aneuëk cucoe mantong geupeudeungoe seulaweuet. Nyan reutak ubena aneuëk miet mak tuan lakée meu'ah. Abu Syik, Abu Syik tanyoe jameun hana geujak peususah teungku. Reutak ubena aneuëk miet nyan reutak bodrek mak. A tapeugah, B peugah lé awak nyan. Ladôm watée taseumeubeuet nyan reutak-reutak ubena mak lakée meu'ah, nyan reutak-reutak ubena mak ladôm lakée meu'ah. Nyan watée taseumeubeuet di jumah lé, ladôm na keupiah geutanyoe ipeugah keu bola poli awak nyan. Kok hék meunyoe reutak ubena mak tuan lakée meu'ah, meunyoe hana patéh neucitre sigoe droeneuh. Neupeubeuet keu droeneuh sigoe rumoh mak, lôn yakin meuseu tayue peubeuet bak lakoe-lakoe droeneuh. Tayue peubeuet bak ayah-ayah awak nyoe, lôn yakin, lôn yakin mak meutuwah, simalam tiôn gadôh punyueng. Simalam tiôn gadôh punyueng, simalam ka lé geuculek aneuk mata, ka hana lé aneuk mata singoh. Meunyoe ngon ayah hai, tapi begitu sabar si teungku-teungku mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Ureuëng chik jameun hana. Abu Syik, Abu Syik jameun di Meurandeh Aceh mak mantong model geupeubeuet keu droe. Sehingga rata rumoh mantong tadeungoe su, jameun rata rumoh mantong tadeungoe su di Meurandeh Aceh. Alé ateueh baré, aba ciko baré, bu abu. Rumoh blah adé laén lom su. Ba ateueh baré, ba, ba yue baré, bi ba ciko baré, bu ta ateueh baré, ta, babi buta. Tajak lé rumoh blah adé mak mantong su ureuëng baca Quran. Uroe nyoe teuh talewat lam rumoh ureuëng gampông Meurandeh Aceh mak cukôp weueh teuh. Teuh tadeungoe uroe nyoe kadang ladôm lakée meu'ah mak teungoh meugreb, teungoh bak televisi. Taroklah nyang na seumayang meugreb, meunan lheueh salamualaikum, salamualaikum, laju bagah-bagah bak televisi. Meunyoe baroesa siat mak na filem bak TV, judul jih Ikatan Cinta Suci. Yang dibintangi langsung oleh Amanda Manopo. Nyan gara-gara filem nyan hana meurumpok jak majelis taklim. Gara-gara filem nyan hana meurumpok jak takziah. Meusimalam hana geupre. Teumpat geupre simalam meuramah aju bibit. Ban geuteupeue sigoe ka imeucre Amanda Manopo ngon Ari Saloka. Nyan keuh lé mawa-mawa Meurandeh hana si beuh, hana si, sabab lôn hana meurumpok nonton. Gara-gara filem nyan mak lakée meu'ah, uroe nyoe teuh talewat lam gampông ureuëng Meurandeh Aceh. Kadang ladôm mak teungoh meugreb, teungoh tadeungoe su i rumoh. तुम ही मुझको बता दे, चाहूँ मैं ना, अपने तो दिल का बता दे, चाहूँ मैं ना। Ajak rumoh blah adé laén lom su. तेरी मेरी ये मुझको ए, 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 ए। Tajak lé rumoh blah adé mak. Keubeutulan rumoh blah adé na saboh rumoh janda. I janda budok nyan pih hana iteuka rhem. Igoe laén teungoh meugreb teungoh imeuseulaweuet. Igoe laén teungoh meugreb teungoh ibaca Quran. I janda budok nyan teungoh meugreb teungoh imubuet. Kuda yang mana? Kuda yang mana Tuhan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana? Janda mana Tuhan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Janda mana? Janda mana Tuhan senangi? Janda yang hitam. Hana teumpat geubaca, tajak lé rumoh blah adé, keubeutulan rumoh blah adé na saboh rumoh manyét. I manyét meutuwah nyan, igoe ka lagée tiang gon. Siblah rot barôh, siblah rot timu. Igoe laén teungoh meugreb teungoh imeuseulaweuet, igoe laén teungoh meugreb teungoh ibaca Quran. I manyét nyan teungoh meugreb teungoh geumubuet. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi. Bék lôn teusiksa baten, mengharap abang dampingi. Cure! Cure! Geuteu'oh lé Abu Luwa hana lôn cure. Hana teumpat geubaca, padahai ureuëng jameun mak dua lakée meu'ah, meuseulaweuet keu Nabi peurintah daripada Allah. Seunantiasa neuyue baca seulaweuet. Tapi padub na ramé uroe nyoe ureuëng baca seulaweuet mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. I Meurandeh Aceh. Ka deungoe nyoe. I Meurandeh Aceh jameun mak dua lakée meu'ah, kon keuliak peugah, kon keuliak pujoe-pujoe. Ureuëng Meurandeh Aceh jameun, Nyan kan trok tingkat droe geuh mantong meuseulaweuet. Trok bak tingkat mak lheueh geumeulahirkan, lheueh geumeulahirkan, nyan trok lheueh geumeulahirkan, inan geupeudeungoe kalimah thaibah bak aneuk. Ureueng jameun geupeudeungoe nyang gét-gét bak aneuk. Karena pakon? Aneuk manyak nyoe mak ibarat keureutah putéh. Tatuléh mirah hanjeuet keu itam, tatuléh itam hanjeuet keu mirah. Maka peue atra nyang tapeudeungoe bak aneuk nyan jihafai. Ureueng jameun mak tuan lakée meu'ah, meunan lheueh geumeulahirkan, laju bagah-bagah mak geucok sinyak geuazan. Ureueng jameun. Uroe nyoe mak di gampông Meurandeh Aceh, tuan lakée meu'ah, mantong na meu-eu azan mak. Lahé sinyak mantong na meu-eu azan. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk inong geuyue kamat, tho yue. Beuet neujak bék neuapéh cuma lé. Lahé aneuk agam geuyue azan, lahé aneuk inong pih geuyue a. Peue salah teuka aneuk inong watée saát na azan di meunasah hana jideungoe azan. Aneuk inong uroe nyoe lakée meu'ah, di meunasah teungoh geuazan, di masjid teungoh geuazan. Hayya 'alas shalah. Halo, Yang. Di mana? Udah makan lom? Udah minum lom? Udah ék lom? Hana rupa deungoe azan, pakon? Karena manyak ikon hana geuazan. Di meunasah. Hayya 'alas shalah. Yang, adék nggak bisa bobo. Adék ingat wajah abang terus, terus, terus. Pokoknya adék nggak mau, maunya adék abang ditemani sama abang malam ini. Please, please, please. I meunasah teungoh geuazan, i masjid teungoh geuazan. I aneuk geutanyoe hana irumpok deungoe azan, karena manyak ikon hana geuazan. I meunasah teungoh geuazan, i aneuk geutanyoe i rumoh lakée meu'ah mak. Sorry bang jago, ampôn bang jago. Rumoh blah deh laén lom sikok bagi duo, sikok bagi duo. Nyai nyang paih tamat baki bak aspal tapéh. Tho tapéh kon aneuk dara, ma ngon yah tapéh. Karena pakon manyak ikon hana geuazan. Padahai peurintah dalam agama, lahé aneuk agam geuyue azan, lahé aneuk inong pih geuyue a. Tho tukang azan? Teungku imum. Oh, lôn pike teungku imum. Meunyoe teungku imum kon han geutem, geutem insya Allah. Tapi han mungken takai. Teungku imum tanyoe mak jangankan tayue azan, tayue baca samadiyah pih rumoh geutem baca, kan nyan mak? Bék lé teungku imum gampông droen neuyue baca samadiyah rumoh geutem jak. Geutem jak baca mak. Man watée saát geutem jak baca, idon watée trok teungku imum rumoh lheueh geubaca doa mak, na salam tempel. Alhamdulillah, na le-le salam tempel. Le mak ka nyoe, le ukuran jeuet tapeuglah hajat sigoe-goe meurumpok seudeukah. Teungku imum ladôm lakée meu'ah, daerah lôn ideh mak tuan lakée meu'ah. Lôn i gampông ideh, di gampông lôn tuan mak. Lôn teungku imum syik di gampông. Tuan lakée meu'ah, lôn tuan mak lôn peurasa, kadang-kadang daerah kamoe ideh meumadang ngon teurimong geunaséh meuteumé. Kon kuliak peugah nyoe jih, kamoe hana meuyak peureulée ka tanyan. Cuman tanyoe taboh yum mak teungku imum. Ladôm teungku imum geujak u rumoh tanyoe ngon ikhlas, ikhlas lillahi ta'ala mak. Takheun lé geutanyoe po rumoh bak teungku imum, teungku imum. Neubaca teungku imum bacut samadiyah keu ureueng syik lôn. Gét neukheun teungku imum. Neubaca lé teungku imum mak lakée meu'ah kon kuliak peugah. Ukuran neubaca teungku imum meukuboh-kuboh ya bah geuh. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rab 100 goe geubaca la ilaha illallah. Meunan lheueh geumeuratéb, meunan lheueh geusamadiyah, geuwoe geulakée idin keu lé po rumoh, "Teungku, Teungku, makasih Teungku. Nyoe pat Teungku na bacut hana sampoereuna bak lôn Teungku." Geupeureuga lé teungku, lé teungku imum geukeureuléng, geukalon, "Upo ya Allah, amplop raya panyang gosang." Geureugam lé teungku imum geucok meudua lakée meu'ah. Geupuwoe siteungoh jalan geubuka lé teungku imum, "Upo ya Allah, ilém kon ngon ya bah, ngon lém cap 2 ton ilém." Ukuran teungku imum hanjeuet geubuka amplop, payah geupuwoe u rumoh, trok u rumoh geukheun bak ureueng inong i rumoh, "Umi, Umi, tacok sikin sigoe Umi. Meunyoe na sadeueb, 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 pih jeuet tacok, aku neuk buka amplop pat taijok lé masyarakat bunoe." Geucok sikin lé Umi geubuka, lé teungku teuh geubuka, "Upo ya Allah, i dalam hana leubeh bak 15 ribée. Oh, upo ya Allah." Lagée taramah ék tajok kasée. Meunyoe teumpat droe teungku imum kujak u rumoh, kujak kupeugah, "Hai dumnoe neujok seudeukah, liak lé asée jak lé keudeh." Hana taboh yum sagai tanyoe, pajan barô taboh yum teungku imum, pajan barô tapeureulée keu teungku imum. Watée ma teumaté, watée yah teumaté, nyan meunyoe roh droe keu teungku imum kukheun, meunyoe yah keumaté barô kapeureulée keu lôn, cok yah ba bak sumèr keudeh. Jeuet kayue teumanoe bak lôn, sigoe teumanoe ma, sigoe teumanoe yah, 500 ribée. Nyan barô. Tanyoe uroe nyoe mak lakèe meu'ah. Tapi insya Allah lôn yakin, Teungku Imum gampông geutanyoe mak luar biasa, kon meuazan, trok bak Samadiyah geutanyoe baca. Cuma lôn peugah han mungken sagai. Meusu contoh neujak droeneuh meunan lahirkan, meunan neumelahirkan jak eu Teungku Imum. Neujak, neujak eu Teungku Imum. Trok Teungku Imum keunan keuneuk azan bak aneuk droen lahé. Gohlom habéh geuazan inan mak meutuah ka lahé rumoh blah deh. Teugeut sehingga Teungku Imum dari rumoh blah nan plueng keu rumoh blah deh. Hana mungken mak meutuah. Kiban sibarô mungken, meunan lahé sinyak teuh laju bagah-bagah tayue azan bak ayah sinyak mak meutuah bak lakoe teuh. Tapi, na tapi. Peue tapi Teungku? Tapi neukalon-kalon cit ateueh wajah lakoe neuh. Teukeudi lakoe droen tuan lakèe meu'ah. Watèe neueu ateueh wajah lakoe neuh, meuseu neueu lakoe neuh bagian EQ meujampu ngon E punyueng, bèk neupaksa. Keunan model lakoe ladôm lakèe meu'ah, EQ meujampu ngon E punyueng keunan. Jangankan u meunasah, u meuseujid hantom geujak. Jangankan jamaah biasa, uroe Jumat hana deuh. Nyan meunyoe na ureueng agam meurindeh Aceh, uroe Jumat hana deuh i meuseujid, nyan kon ureueng agam. Tho cit, bui tuha. Tho peugah, Nabi peugah, ureueng hana seumayang ibarat bui tu. Man meunyoe uroe Jumat hana deuh i meuseujid, lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, meugreb jamaah biasa, ék deuh keuh? Pat takeuneuk cok? Maka uroe nyoe meunyoe teukeudi na lakoe neuh model lagèe meunan, bèk neupaksa mak. Daerah lôn na pernah geupaksa lakoe geuh. Meunan lahé sinyak geukheun bak lakoe, "Bang, sinyak ka lahé, Bang. Nyoe na sinyak sitok gara-gara droeneuh. Cok sinyak azan." Geutamong lé ureueng agam mak lam kama geucok sinyak tuan lakèe meu'ah. Watèe geukalon lam kama mak tuan na inan. Mak droe geuh pih na inan. Peurumoh geuh na inan. Mablin pih na inan. Mablin. Meunyoe jameun kamoe kheun mak mablin. Meunyoe uroe nyoe ikheun lawak nyoe bukdes. Buk bidan desa. Lé ayah neuh manyak nyan mak geucok sinyak geuazan. Ingat nyan bèk lé meunasah mu meuseujid hana tem deuh geuh. Geucok geuazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, po ya Allah, mak tuan kok teunang até geuh, geutuk dada geuh kheun lé mak tuan, oh po ya Allah meulintèe lôn. Jeuet igoe azan. Pakon han sigoe-goe meunasah, pakon han sigoe-goe meuseujid. Oh po ya Allah meulintèe lôn, watèe lôn kalon meunan sang lagèe na tinggai Samalanga 10 thon. Rupa jih hana habéh geudeungoe lom. Itarek lé meulintèe geuh. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Ka meuramah. Tangkira aneuk manyak jih peugah haba, ikalon ateueh yah. Hai gawat that cara azan ko. Meunyoe teukeudi na lakoe lagèe meunan, mak neuyue geusé u sampéng, "Bang, geusé droeneuh binéh. Keu binis, keu binis." Cok sinyak mak azan lé tanyoe ureueng inong. Jeuet taazan tanyoe ureueng inong. Mak, jeuet taazan tanyoe ureueng inong. Jeuet, tapeugah han. Hana masalah azan ju keudroe mak meutuah. Nyang bèk na azan di masjid. Nyang bèk na azan di meunasah, bèk droeneuh teungoh neueu hana bilui masjid, jak droen péh-péh mim. Dang droen ju keudeh kublat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyai beudôh aneuk muda gampông Beurandeh Aceh, meusigoe ngon meunasah itot nyoe. Inan nyang han mungken, pat lam kama keudroe lahé sinyak, silakan ta azan rot punyueng uneuen, kamat mak rot punyueng wie. Lheueh na azan, lheueh neukamat, neubaca mak saboh surat Al-Qur'an. Uroe nyoe mak, meunyoe lôn prediksi lé ulôn tuan, baca ayat nyoe mak meutuah ka kon lé sunat, sang lagèe-lagèe ka keuneuk bèe-bèe keu wajéb. Pakon? Hikmah daripada tabaca ayat nyoe mak. Peudeungoe bak punyueng sinyak. Peue ayat teungku tabaca, peue surat teungku tabaca, surat Al-Qadar. Peudeungoe bak punyueng sinyak. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Baca sampai habéh. Pruh bak punyueng sinyak. Hikmah tabaca surat nyoe mak meutuah. Hikmah tabaca ayat nyoe mak neupeugah lam kitab I'anatut Talibin. Hikmah tabaca ayat nyoe, hikmah tabaca surat nyoe, rayeuk aneuk singoh mak meutuah. Aneuk nyoe akan terhindar daripada dosa zina. Uroe nyoe mak tuan lakèe meu'ah, aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk dara nyang na di Beurandeh Aceh, ka han imeuzina mak meutuah. Mukadimah zina uroe nyoe ka mulai berlaku. Tuan lakèe meu'ah, imeuzina hana, tapi tingkat mukadimah zina uroe nyoe ka mulai na dum teuh. Reutak-reutak barô glah lhèe SMP jak sikula mak tuan lakèe meu'ah. Mumat-mat jaroe inong agam nyan biasa mak, nyan mukadimah zina. Lam kawan ramé duek pok-pok ulèe bahô inong agam biasa, nyan ka mulai mukadimah zina. Meunyoe lam kawan ramé ipeubuet lagée meunan, meunyoe lam kawan seupôt sidroe dua atau ikiban, nyan mungken leubeh bak nyan mak ipeulaku. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, lagée sinyak manyak kon peudeungoe kalimah thaibah. Ureuëng jameun mak geupeudeungoe azan. Tujuan keupeue? Karena memang lheueh droe geuh geumeuseulaweuet, lheueh droe geuh geubaca zikir, geupeudeungoe bak aneuëk. Rayeuk sinyak bacut mak meutuah lakée meuáh. Meunan rayeuk sinyak bacut geucok sinyak geupasoe lam ayôn. Watée ka geupasoe lam ayôn mak ureuëng jameun tuan lakée meuáh, Meurandeh Aceh. Watée geupasoe aneuëk lam ayôn peue teuma geukheun. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Taudeb nyoe ngon cahya Nabi, tamati ngon janji Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Han ék takheun deungon babah. Allah, Allah, ingat lam hati. Ma jameun. Ma uroe nyoe, ma 2024, ma tom. Bibinoe brok ulée ka jeuet keu ma aneuk miet. Gohlom na sinyak barô dihadapi lakoe, ka tiep uroe payah klik. Meunan na sinyak raya lom iklik. Ma uroe nyoe lakée meuáh, teuicok aneuk lam ayôn lagée itik tima lam mon. Itik aneuk lam ayôn lagée itik aneuk batée lam mon. Eh, aju! Pét aju, pét aju, pét aju, pét aju! Aneuk miet lam ayôn mak keu-o deh. Ikalon ma gawat that model, "Ka pét aju, ka pét aju, ka pét aju, keupeue ka bli lôn keunan ka pét aju." Icurot that akai yah keuh. Teuka hai tem éh sinyak akai curot akai yah, padahai akai geuh nyan icurot. Ladôm na nyang model ma uroe nyoe lakée meuáh, lam ayôn kon ka geupeungeut sinyak. Hai, ka pét aju, ka pét aju, ka pét aju, hai. Eh, teucak, eh, teucak, eh. Eh, tikoh, eh, tikoh, eh, tikoh, eh. Lewat lakoe geuh likot, "Hai, ka éh ju, ka éh ju, burông, burông, burông." Ijingeuk lé aneuk miet lam ayôn, "Oh po ya Allah, mak nyan keu ayah geupeugah burông." Meunyoe ayah burông, berarti mak nyang tukang ayôn lôn nyoe ma burông. Tanyoe manyak kon ka tapeudeungoe bak aneuk lakée meuáh uroe nyoe, watée ma uroe nyoe, watée gayôn sinyak peue teuma geupeudeungoe. Keumana, keumana, keumana? Ku harus mencari keumana? Bang Dolah yang mirip dengan hantu, keumana hendak ku cari? Manyak kon nyan tapeudeungoe bak aneuk. Rayeuk sinyak meudapeudaleh teuh sinyak. Ranyak arok bibina reutak aneuk miet lakée meuáh mak. Nyan reutak bibina aneuk miet nyan nyang na carông bak abah watée ka rayeuk pakai apai. Boh ka gadôh, boh ka gadôh. Alai teupoh boh, wallahu alam tanyong bak awaknyan. Pakon nyan ya pai mak, karena manyak kon nyan ipeudeungoe lé mai. Lam ayôn kon ka geupeudeungoe lé mai. Boh hati gadôh. Alai ho, kalon sutat adinda. Nyoe na aneuk miet ya tanyong nyan bak tanyoe ka taseuôt hai meunyoe boh ka na boh, keupeue bak lôn keu tanyoe. Pakon nyan ya pai karena manyak kon hana tom geupeudeungoe nyang gét-gét. Padahai mak tapeudeungoe keu aneuk nyang gét-gét, droe teuh tabaca seulaweuet, droe teuh sering tabeuzikir, peudeungoe keu aneuk juga nyang gét-gét. Mak, meuseulaweuet keu Nabi mak hana meucéh ateueh tika musala. Hai ho nyoe ka teungoh nyoe. Meuseulaweuet keu Nabi mak hana meucéh lheueh seubayang. Meurangkajan jeuet, meurangkapat jeuet, meuseulaweuet keu Nabi tidak mesti ada waktu. Meurangkajan jeuet mak meudua. Nyang bék neumeuseulaweuet keu Nabi bak dua teumpat. Pat teungku bék tameuseulaweuet, nyang peurtama lam kama manoe, nyang keudua lam WC. Bék idong neuteungoh lam WC, teungoh neutran, teungoh neumeuseulaweuet. Sallallahu ala nyan bék. Selain daripada teumpat nyan, silahkan meuseulaweuet. Tanyoe ureueng inong lakée meuáh. Mak, Bu, tanyoe ureueng inong, Bu. Di rumoh, tanyoe ureueng inong lagi masak. Sambil masak juga nggak apa-apa berselawat. Sambil tagawa-gawa kuah, mak, lakée meuáh. Tanyoe ureueng inong, mak. Ka deungoe nyoe. Sambil tanyoe tagawa-gawa kuah, mak, lakée meuáh. Peue ikheun inoe? Peue ikheun? Hah? Peue ikheun? Masak. Tagawa-gawa kuah, peue ikheun? Gawa kuah. Ngon gawa kuah nyoe peue ikheun? Kon nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe. Nyoe pane aweuek nyoe ka pipet nyoe. Ngon gawa-gawa kuah barô aweuek. Sambil gawa-gawa kuah, mak, silahkan. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Rasa lé kuah. Masin-masin saleuet. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Rasa lé lom kuah. Mantong masin, mantong masin nyan bèk neukarat neumeuseulaweuet. Kuah masin, ié neutamah. Bèk watèe geuwoe lakoe teuk ka rasa kuah droen ka lagèe nyoe ié batré moto. Adak pih teungoh gawa kuah, silahkan meuseula. Oi lôn teungoh ié blang, oi lôn teungoh ié lampôh, adak teungoh ié lampôh, adak teungoh ié blang, silahkan meuseulaweuet. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Silahkan baca, maka meuseulaweuet keu Nabi Muhammad itu perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Mak, na neutubé ubena faedah tanyoe berzikir kepada Allah? Na neutubé ubena pahala, ubena faedah tanyoe berselawat kepada Nabi? Oh, na neutubé ubena faedah? Meunyoe na neuseuôt na, meunyoe hana neuseuôt hana, bèk treb that. Na neutubé ubena raya faedah tanyoe meuseulaweuet, tanyoe berzikir kepada Allah? Hana, meunyoe hana, ka mangat ka tapeugah haba. Ubena Teungku Raya keunoe mak neudeungoe. Lam agama geutanyoe mak na peuet droe ulama nyang paleng luar biasa nyang meusti kita kenali. Walau tanyoe nyang tabermazhab keu sidroe ulama. Ada empat ulama yang sangat fenomenal, yang terkenal. So, yang pertama mak nyang tanyoe ikuti yaitu mazhab Imam Syafi'i. Tanyoe taikot mazhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i merupakan ulama yang sangat terkenal. Yang pertama Imam Syafi'i, yang kedua Imam Maliki, yang keulhèe Imam Hambali, yang keupeuet mak Imam Hanafi. Peuet droe ulama nyoe mak meutuah meusti taturi. Lôn keuneuk peugah saboh riwayat, saboh cerita mak terkait dengan sidroe ulama Allah. Beliau bernama Imam Ahmad bin Hambal, atau nyang kayém atau lazim tanyoe deungoe-deungoe Imam Hambali mak. Pernah suatu ketika, pernah saboh siuroe. Lôn peugah cerita nyoe mak. Kan lôn peugah cerita nyoe ilèe. Imam Hambali saboh siuroe mak, gobnyan hawa geukeuneuk jak u nanggroe Basarah. Gobnyan watèe nyan beurada di nanggroe Baghdad. Dari nanggroe Baghdad hawa geukeuneuk jak u nanggroe Basarah. Tapi hana mupu tujuan. Hana mupu putra reuncana watèe trok keudéh u nanggroe Basarah. Pokok jih hawa geujak u nanggroe Basarah. Lagèe hawa droeneuh gampông Meurandeh Aceh keunan. Biasa sigoe-goe lheueh neumanoe-manoe seupôt, hawa neuh neukeuneuk jak u lapangan Merdeka. Trok keudéh hana mupu tujuan, pokok jih hawa jak keunan. Atai ka trok keunan kheun bak lakoe, "Bang, atra ka trok keunoe, Bang." Neupeuék bang sigoe bak moto odong-odong. Padahai tujuan hana mupu trok keunan mak meutuah. Beudôh lé Imam Hambali mak dari nanggroe Basarah geujak, dari nanggroe Baghdad geujak u nanggroe Basarah. Meunan trok u nanggroe Basarah mak tuan lakèe meu'ah. Leubèh kureueng, kureueng leubèh mak trok keudéh gobnyan bak jeuem poh 8, atau bahasa geutanyoe peugah bak jeuem watèe Isya. Neuseutôt lé Imam Hambali saboh masjid, neutamong lé Imam Hambali lam masjid. Meunan neutamong neupeubuet seumbahyang Isya mak. Lheueh neuseumbahyang Isya lé Imam Hambali, lalu watèe nyan mak ayah-ayah ulôn tuan peumulia laju bagah-bagah. Lheueh neuseumbahyang, kareuna lé Imam Hambali bunoe tujuan hana mupu putra buet keunoe u nanggroe Basarah, ka keuh dudoe geucok-geucok inisiatif até geuh, geuéh inan lam masjid. Kareuna tingat geuh kareuna jiôh ka geujak, lheueh geuseumbahyang Isya, inan lam seumeujid nyan target geuéh ju inan, teungoh beudôh woe lom. Dudoe tiba-tiba mak meutuah meunan lheueh neuseumbahyang lé Imam Hambali, geukeuneuk éh lam masjid. Meunan geuéh lam masjid mak iteubiet bileue lam masjid. Meunan iteubiet bileue ikheun lé bileue masjid. Peue ikheun lé bileue masjid, "Hai, hanjeuet éh inoe lam masjid, kasai, kasai, teubiet, teubiet." Imam Hambali mak geuthé malam nyan lé bileue. Padahai masjid nyan teumpat ureueng musafir. Masjid nyan teumpat ureueng peuniyoh, teumpat ureueng nyang paleng aman lam masjid. Maka bèk tatôb masjid mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Oh, meunyoe teukeudi kadang teungku meunyoe hana tatôb masjid itamong asèe, neutôb rot mantong. Tapi bèk neugeumbok. Kadang na sidroe dua ureueng ikeuneuk seubayang, kadang na sidroe dua ureueng ikeuneuk jak éh, jak istirahat, hana teumpat istirahat. Maka teumpat nyang paleng aman masjid. Dudoe Imam Hambali mak diusé dari masjid. Hana iteupeue lé bileue nyan bahwa nyan Imam Hambali. Dan Imam Hambali pih hana geupeugah droe geuh Imam Hambali. Sangkira geupeugah, kon lam masjid ibi éh, lam istana yue éh. Karena ulama jameun mak hana ituri lé ureueng. Beda ngon ulama uroe nyoe. Pakon ulama jameun hana ituri lé ureueng? Karena jameun hana sarana, hana HP, hana koran. Jadi ureuëng jameun mak geuturi ulama lewat nan sagai. Geuteusoe meuseu Imam Ahmad bin Hambal. Geuteusoe nan, tapi ureuëng hana geuturi. Tanyoe uroe nyoe, walau ureuëng hantom pernah tameurumpok, tapi taturi. Meuseu contoh lakée meu'ah mak, idroeneuh ngon Abu Paya Pasi, walau hantom pernah neumeurumpok, tapi neuturi peue han? Neuturi peue han? Pakon neuturi? Kayém neueu bak HP. Pakon neuturi? Kadang kayém taeu bak media. Walau hantom pernah tameurumpok, tapi kayém takalon. Lé ureuëng-ureuëng jameun hana pernah geukalon, geudeungoe nan sagai. Lalu kemudian bileue nyoe geuuse mak Imam Hambali. Teubiet, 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 teubiet. Geuteubiet mak Imam Hambali. Meunan trok bak babah pintoe rot, na saboh ureuëng meukat ruti, mak, na saboh keudè ureuëng meukat ruti. Geukalon lé ureuëng meukat ruti nyoe, na ureuëng teungoh diuse lam masjid. Neuhôi. Kiban neuhôi? "Ya Syekh, ya Syekh, ta'al huna." Kamoe i Arab, mak. Daerah kamoe ideh i Arab, keu ureuëng tuha kamoe meuhôi Syekh, mak. Di daerah lôn ideh i Arab, keu ureuëng tuha kamoe meuhôi Syekh. Keupeue neuhôi? I Arab tinggai lôn beurokon. Ban-ban nyoe luwa Aceh. Kamoe ideh i Arab mak keu ureuëng tuha ihôi Syekh. Wahai orang yang dituakan. Lalu kemudian neujak mak Imam Hambali watée ka neuhôi lé ureuëng meukat ruti. Neukheun lé ureuëng meukat ruti. Lôn kalon dari raut wajah droeneuh lagée seolah-olah droeneuh musafir nyoe, nyoe neukheun. Oh, droeneuh lôn kalon bunoe diuse lam masjid, beutôi, beutôi. Meunyoe meunan, nyoe pat na keudè lôn bacut ala kadar inoe ju neuistirahat. Singoh meunyoe neukeuneuk woe silahkan. Malam nyoe neuistirahat inoe. Neuseuôt lé Imam Hambali, teurimong geunaséh, göt lôn istirahat inoe. Sambil neuistirahat lé Imam Hambali mak, sambil neuduek-duek sambil neuistirahat, neukalon ateueh ureuëng meukat ruti nyoe. Ureuëng meukat ruti nyoe dari phon geukalon lé Imam Hambali, hana berkomat-kamit lidah geuhnyan, hana bergoyang-goyang lidah geuhnyan, selain berzikir dan berselawat kepada Nabi. Bak babah geuhnyan tapi-tapi Allah, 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 la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bak babah geuhnyan zikir seulaweuet, zikir seulaweuet. Lalu kemudian geukheun lé Imam Hambali, "Wahai ureuëng meukat ruti hai, dari semenjak pajan droeneuh ka neubaca seulaweuet nyan?" Neuseuôt mak. Peue teuma neuseuôt lé ureuëng meukat ruti? Hana buet nyang lôn peubuet sinoe i donya nyoe, melainkan sambil lôn peubuet buet, lôn berzikir dan berselawat kepada Allah, kepada Nabi. Sabe-sabe lam buet nyang lôn peubuet, aktivitas nyang lôn peulaku, apapun nyang lôn peulaku, lôn sabe-sabe bak babah zikir dan berselawat kepada Nabi. Lalu kemudian neukheun lé Imam Hambali, "Teuma sidum nan treb ka tameuseulaweuet, sidum nan treb ka tabeuzikir, peue teuma na faedah dari zikir gata? Peue teuma na manfaat daripada zikir gata?" Peue teuma mak neuseuôt lé ureuëng meukat ruti nyoe? "Wahai Syekh, wahai ureuëng tuha hai, hana permintaan lôn, hana hajat lôn nyang hana neupeutrok lé Allah Subhanahu wa Taala. Semenjak lôn sabe-sabe lôn beuzikir, semenjak lôn sabe-sabe lôn meuseulaweuet, hantom pernah hajat lôn neutunda lé Allah. Hantom pernah permintaan lôn hana neukabulkan lé Allah. Sabe-sabe hajat lôn neupeutrok, sabe-sabe permintaan lôn neupeutrok. Cuman tipu sagai teuk uroe nyoe nyang gohlom neupeutrok lé Allah. Kon hana neupeutrok, gohlom neupeutrok." Neutanyong lé Imam Hambali, "Peue teuma teuma tipu teuk nyang gohlom neupeutrok lé Allah nyan?" Neuseuôt mak lé ureuëng meukat ruti nyan, "Wahai ureuëng tuha hai, nyang gohlom neupeutrok lé Allah tipu teuk nyoe, dari zikir nyang lôn baca nyang gohlom neupeutrok lé Allah, tipu teuk nyang gohlom neupeutrok nyoe adalah lôn hawa that, lôn bermunajat that untuk meurumpok ngon sidroe ulama nyang sangat terkenal di nanggroe Baghdad. Nan geuhnyan Imam Ahmad bin Hambal. Lôn hawa that beumeurumpok ngon sidroe ulama nyan." Teukeujot mak Imam Hambali sehingga neuseuôt dalam saat kutika nyan, "Wahai ureuëng meukat ruti hai, meunyoe kon gara-gara zikir gata, meunyoe kon gara-gara seulaweuet gata, hana teuka lôn dari nanggroe Baghdad u nanggroe Basarah. Meunyoe kon gara-gara zikir gata, meunyoe kon gara-gara seulaweuet gata, hana lôn diuse di masjid sampoe lôn tamong lam keudè droen. Wahai ureuëng meukat ruti hai, lôn keuneuk bri thèe bak droen nyang bahwa ha ana Imam Ahmad bin Hambal." Peue mak neukheun lé Imam Hambali? "Ha ana Imam Ahmad bin Hambal." Hai ureuëng meukat ruti hai, nyoe keuh nyoe lôn Imam Ahmad bin Hambal. Nyoe keuh lôn Imam Hambali. Teukeujot mak ureuëng meukat ruti nyoe. Ternyata ulama nyang neuidam-idamkan hana suwah neujak u nanggroe Basarah untuk neujak seutôt, ternyata neupeutamong lé Allah lam keudè geuhnyan. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, ngon beureukat tanyoe beuzikir, ngon beureukat tanyoe meuseulaweuet, apapun nyang geutanyoe inginkan, hajat tanyoe neupeutrok lé Allah tanpa geutanyoe tajak bak teumpat nyang tameuhajat nyan. Mak, droeneuh hawa neuh neukeuneuk meurumpok ngon Abu Paya Pasi, tuan lakée meu'ah. Hawa neuh that-that neukeuneuk jak u rumoh Abu Paya Pasi. Hawa neuh that-that untuk neujak com jaroe Abu Paya Pasi. Droeneuh mak, lakée meuáh. Kadang-kadang roh neupeugah-peugah bak ureuëng gampông sinoe. Roh neukheun-kheun lam doa droeneuh, "Ya Allah, hawa that lôn, ya Allah, lôn keuneuk meurumpok ngon Abu di Paya Pasi." Geudeungoe lé ureuëng kaya gampông Meurandeh Aceh. Watée geudeungoe geukheun, "Mayeuek, hawa neukeuneuk meurumpok ngon Abu nyoe, nyoe cukup brat hawa." Ah, meunyoe meunan, singoh beungoh manoe bawai tabeudôh tajak u rumoh Abu tajak meurumpok. Tanyoe uroe nyoe mak kadang-kadang nyang tameudoa tameulakée beumeurumpok ngon Abu, neubi sarana lé Allah, neupeutunyok ureuëng untuk jak ba tanyoe bak rumoh Abu. Tapi bila mana tanyoe sering berzikir, sering berselawat kepada Nabi Muhammad, han mustahil bak Allah. Abu Paya Pasi nyang hawa droeneuh keuneuk meurumpok, neupeutrok lé Allah u rumoh droeneuh mak teuka. Han mustahil bak Allah, ureuëng nyang droeneuh, apapun nyang droeneuh inginkan, hana meusti neujak u teumpat, tapi neupeutrok lé Allah ngon beureukat zikir dan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe tanyoe tapeugah cinta kepada Nabi, meunyoe tanyoe tapeugah sayang kepada Rasulullah, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Ureuëng nyang cinta keu lôn, neupeugah lé Rasulullah, ureuëng nyang sayang keu lôn, ureuëng nyan singoh akan na beusama lôn di dalam syurga Jannatun Naim. Sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, sebagaimana kata pepatah. Kiban ikheun, "Man ahabba syai' fakasura dzikruh." Soe sibarang kasoe nyang cinta kepada sesuatu, maka dia banyak menyebut-nyebutnya. Meunyoe neupeugah droeneuh cinta keu Nabi, maka senantiasa tanyoe berselawat kepada Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Silahkan mak meutuwah, di mana mantong droeneuh berada, senantiasa, selagi nyawöng mantong meulekat dalam tuboh, senantiasa tanyoe sering-sering mak tabaca seulaweuet kepada Nabi Muhammad. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, sebagaimana malam nyoe acara nyang ka tapeugét lagée meunoe, nyoe akan sabe-sabe na bak geutanyoe. Geutanyoe akan sabe roh tabaca seulaweuet kepada Nabi bila mana bak geutanyoe na ileue. Keupeue ileue? Ileumé takeuneuk peugah ileue tingat neuh. Oh, po ya Allah ka poh 11 mahai. Nyoe ka paih 2 jeuem. Kiban mak tatamah lom. Tamah. Ci musyawarah lé panitia, meunyoe na reuncana tamah, tatamah nyoe. Ho tingat idon kok brok pikiran neuh, nyan langsong ju pikiran yé teungku. Ilong maksud lé yue tamah pun na tatamah watée. Bèk teuk lôn tamah watée ilong idon hana ék lé neudu. Tatamah peue han? Tatamah. Idon panitia pih muphom ureuëng nyoe geulakée tamah. Inoe idon langsong neuhieng lom nyan tujuan pasti teungku lam ulée geuseudeukah. Ilong mak tuan lakée meuáh seudeukah malam baroe ipat lam moto hana ulôn tuan puwoe lom. Mantong lam moto meusipreuk péng that jai ipat lam moto. Ilong lôn jak keunoe mak ka liak mita seudeukah. Na geujok seudeukah malam nyoe lôn cok. Hana geujok lôn preh. Hana hai mak leumayang. Ilong mak meubacut hana lôn pike keu seudeukah. Meubiôk hana lôn pike keunan, pakon hana lôn pike keunan, ka lôn teupeu nyan ka ipike panitia jadi hana tuwah lé kupike ilong. Buka keupeue ka keunan mantong ék mak. Mantong ék. Peue ta lôn keuneuk peugah tanyoe, meunyoe peureulée tanyoe mak meutuwah, acara lagée meunoe sabe na, meunyoe sering tanyoe tabaca seulaweuet, tentunya bak geutanyoe nyang peurtama beuna ileumé peungeutahuan agama. Meunyoe hana, tanyoe mak han akan roh lé tapeubuet-buet keubajikan. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, inti haba ulôn tuan malam nyoe, neujak judum ho, neuduek judum pat, ingat keu uroe pagée, ingat keu uroe akhirat. Mak, meunyoe peureulée beuseulamat udeb donya dan akhirat, meunyoe peureulée beubahgia udeb donya dan akhirat, jawaban jih mak hana laén, nyang peurtama sekali beuna ileumé agama. Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu. Meunyoe na ileumé, ileumé teujaga geutanyoe. Namun meunyoe na harta benda, harta benda tanyoe nyang jaga. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, seulagi nyawöng mantong meuleukat dalam tuboh, seulagi seuhat mantong neubri lé Allah, seunantiasa mak neuraih neugapai, neujak mak, neujak mita ileumé agama. Bila mana na majlis taklim, neubeudôh mak neujak bak majlis taklim. Alhamdulillah, di gampông geutanyoe mak na gurée, ka na sajan geutanyoe, seunantiasa lé gurée ka trok bak geutanyoe, maka geutanyoe mak seunantiasa beudôh jak jak mita ileumé agama. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, supaya geutanyoe seulamat udeb donya akhirat, Sebagaimana neupeugah lé ureuëng tuha jameun, senantiasa beuna iéleumé agama. Teuingat that lôn mak, ureuëng tuha Meurandeh jameun neupeugah. Kiban neupeugah, neukheun lé ureuëng tuha jameun. Kiban neukheun, neudeungoe mak ulôn tuan kheun. Tajak-tajak geutanyoe tajak, ta-ayon tapak sinoe lam donya, taduek-taduek geutanyoe taduek, bék sampoe gabuek tataubat hana. Beudah-beudah, mari tabeudah, watée suboh bék lé lam tika. Taseumbahyang, beudôh taseumbahyang, bék gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawa, wahé cut kak, rangka ho neujak ibadat beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak, dalam tanoh jak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh jak, nyan igoe pirak hana lé guna. Intan berlian, gunong deungon glé, moto BMW pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto biko, kapai ngon jalo tinggai seumua. Moto mu ngon moto buso, ubena moto sinoe lam donya. Moto-moto, ubena moto, hana tapuwoe u alam baqa. Maté-maté geutanyoe maté, Tuhan neupeucre nyawöng ngon tuboh. Ban ka maté hana arti lé, péng bak BPD umong ngon lampôh. Taék u glé teungku dayah ka igeue, piléh nyang kreueh-kreueh keu geukawe. Hana guna cantik teuga beuhe deungon ceubeue, geuseuneulheueh geutanyoe maté. Hana makna mak. Harta meulimpah, jabatan teutinggi, tapi bila mana hana keubajikan amal geutanyoe, maka akan seulama-lama meunyeusal dalam alam barzakh. Ma ayah ya ulôn tuan peumulia, seulagi nyawöng mantong meuleukat dalam tuboh, seulagi nyawöng mantong neubri lé Allah Subhanahu wa Taala, seulagi mantong seuhat tuboh mak meutuwah, seunantiasa tamita iéleumé agama. Tujuan keupeue? Ubena ibadah nyang tapeubuet han sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Raih keubajikan, gapai keubajikan untuk tanyoe seulamat donya akhirat, untuk bahagia donya tanyoe akhirat. Ma, droeneuh nyang han mungken lé neujak u dayah, droeneuh ayah nyang hana mungken lé neujak éh bak Abu Paya Pasi, maka seunantiasa uroe nyoe na majeulis taklim di balée, na majeulis taklim di masjid, na majeulis taklim di dayah. Beudôh mak neujak mita iéleumé agama. Neujok lé Allah sidroe dua aneuëk, neupeurintah lé Allah bak droeneuh mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Amanah nyang neupeutrok lé Allah, amanah nyang neujok lé Allah bak droeneuh, maka seunantiasa mak, aneuëk neuh nyang ka neujok lé Allah, seunantiasa peuturi bak aneuëk akan iéleumé agama, supaya aneuëk mangat ituri Allah. Óh aneuëk ka ituri Allah, aneuëk akan ituri ureuëng syiek. Meunyoe aneuëk ka ituri ureuëng syiek, insya Allah bak aneuëk nyoe akan dibalah jasa mak, jasa ayah. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia, meunyoe peureulée aneuëk neuh beuseulamat donya akhirat, meunyoe peureulée droeneuh beu-ék dipeuseulamat lé aneuëk donya dan akhirat, jawaban jih mak hana laén. Meunyoe éh uroe nyoe donya, lôn tuan lakée meu'ah. Mak, éh uroe nyoe donya, ka jeuet ya intat aneuëk mak u tanoh dayah. Éh glah lhée SMP mantong aneuëk ijak sikula, ka jeuet mak neucok aneuëk, neujak intat aneuëk u tanoh dayah. Keupeue teungku? Supaya aneuëk droeneuh mak ayah ya ulôn tuan peumulia mangat seulamat donya dan akhirat, dan droeneuh akan bahagia donya dan akhirat. Kon han jeuet jak sikula uroe nyoe donya mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Éh kadar glah lhée SMP jak sikula aneuëk, ka jeuet mak neujak keubah aneuëk u dayah. Meunan na iduek aneuëk i dayah 15 atawa 11 thon, mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Ka na iéleumé bak aneuëk, iwoe i dayah mak meutuwah. Hawa ikeuneuk tamong kuliah, bék sinoe di Banda, bék sinoe mak di Langsa, bék keudeh u Banda Aceh, bék u Medan mak. Adak beu Amerika keudeh mak hana masalah, neujak jok kuliah aneuëk, bila mana bak aneuëk ka na iéleumé agama. Maka peureulée geutanyoe mak ayah ya ulôn tuan peumulia, keubahagiaan nyang tanyoe harab, nyang tanyoe gapai, mangat aneuëk ituri geutanyoe, ituri Allah, seunantiasa bak aneuëk nyang neukeubah lé Allah, tajak intat aneuëk u tanoh dayah. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia, aneuëk-aneuëk nyang saleh, Aneuk nyang teuleubeh dalam bideueng agama, seunantiasa aneuk nyoe akan dibalah jasa mak, jasa ayah. Lôn bunoe teungku, lôn bunoe mak, sangat teuharu ulôn tuan kalon. Ubé ka ulôn tuan jak dakwah seuluruh Aceh, dari Sabang sampai Merauke. Jareueng that mak meutuwah na ureueng-ureueng nyang geutem peulaku keupada aneuk-aneuk dayah nyang lagée bunoe rupa mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Lôn tuan rab ban saboh Aceh ulôn tuan jak, teumasok u Jakarta, u Medan lain sebagainya. Ulôn tuan kalon ngon ulée mata. Jareueng that na ureueng trok bak tingkat sayang geuh keu aneuk dayah supaya seulamat donya akhirat. Dan yakin lôn, aneuk-aneuk dayah bunoe mak nyang ka hadir di hadapan geutanyoe, lôn yakin teungoh aneuk nyoe watée beurhasil, kon keu droeneuh ureueng syiek mantong ibu doa, keu keuchik, keu peurangkat desa, awak nyoe han akan tuwoe. Kareuna pakon? Singoh saboh masa, singoh saboh seukutika, awak nyoe akan teuingat dih. Peue teuingat dih, lôn jameun ngon gara-gara na péng gampông, ngon gara-gara geutem peureumeun lé ureueng gampông, uroe nyoe lôn ka beurhasil dalam pesantren. Maka lôn akan lôn kirém doa keupada mereka-mereka nyang barokon geusokong, geudukong lôn untuk tamong dalam dayah. Luar biasa mak aspirasi lôn kalon bunoe ngon ulée mata. Jareueng-jareueng that mak. Alhamdulillah bunoe. Nyoe seumaken seumangat aneuk geutanyoe untuk ijak u dayah. Ukeue leubeh-leubeh lom meunyoe memang ka na ramé aneuk dayah. Leubeh-leubeh lom, bahkan tapakat sabe-sabe droe. Bila mana tanyoe na leubeh hareuta leubeh Allah. Meusapat sabe-sabe droe. Meunyoe memang tatem, walau gampông ubit, walau masyarakat cuma 500 droe, tapi bila mana tameutem-tem, 1000 sapo mantong mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, takumpol, takirém, tajok keu aneuk nyang hana iéleumé, tajok keu aneuk nyang hana hareuta untuk jak mita iéleumé Allah, maka tanyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, manakala singoh tawoe lam alam barzakh, tanyoe akan dikirém doa lé aneuk-aneuk nyoe. Mak, pajan barô tapeurasa seunang? Ayah, pajan barô tapeurasa bahagia? Keutika geutanyoe singoh tawoe dalam alam barzakh. Ayah nyang ulôn tuan peumulia, ureueng tuha beurandeh jameun ka lheueh neukheun. Peue neukheun? Hai ureueng-ureueng tuha hai, hai mak-mak lôn, hai ayah-ayah lôn, haba ureueng tuha jameun neukheun. Bila mana kaya mak, kaya aneuk. Bila mana kaya mak, kaya ayah, aneuk akan jeuet keu raja. Bila mana kaya mak, kaya ayah, aneuk akan jeuet keu raja. Tapi bila mana kaya aneuk, ma ngon yah akan jeuet keu lamiet. Nyoe mak pakon keujadian lagée meunoe, disebabkan kareuna bak aneuk hana iéleumé agama. Nyoe uroe nyoe neukalon ngon ulée mata, barô beuôk na hareuta aneuk, barô beuôk na jabatan aneuk, kadang ladôm tanyoe ayah, kadang ladôm tanyoe mak, dipeubabu lé aneuk geutanyoe seundiri. Jameun tanyoe tapapah aneuk, dari mula mak tanyoe takandong aneuk 9 buleuen 10 uroe. Kadang-kadang taduek mak hana mangat, taéh mak hana teunang. Deumi keu aneuk mak. Deumi keu aneuk mak tapapah luar biasa. Meunan lheueh tameulahirkan, tapeurayeuk aneuk mak meutuwah, bak saboh jamok tameulét-lét, bak saboh pijét tameujaga, deumi keu aneuk bék meupeunyakét. Tanyoe ureueng syiek, luar biasa mak, bak tapapah aneuk geutanyoe dumna. Tapi padub na le aneuk, uroe nyoe mak kala watée awaknyan ka rayeuk. Aneuk-aneuk uroe nyoe nyang kadang ladôm ka na jabatan, ka na pangkat, ka na hareuta, kadang ladôm mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, tanyoe ureueng syiek jipeubabu lé aneuk. Ikalon mak, ikalon ayah, sidroe ureueng nyang galak keu leumo. Ikalon ayah, sidroe ureueng nyang galak meukat. Laju bagah-bagah na sidroe aneuk nyang ka lheueh hareuta, ijok pangkai keu yah, iyue meukat. Seucara tidak langsung, aneuk teungoh ipeubabu mak, aneuk teungoh ipeubabu ayah. Na aneuk geutanyoe mak uroe nyoe kadang ladôm ka beurhasil dalam jabatannya, ka beurhasil dalam pangkatnya, ka le péng, ka na peurumoh, ka na aneuk. Meunan na sinyak meutuwah lôn tuan lakée meuáh. Laju bagah-bagah nyan aneuk icok bak nek bak geutanyoe nyang upah. Seucara tidak langsung mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, lôn tuan lakée meuáh, tanyoe teungoh dipeubabu lé aneuk teuma meutuwah. Maka uroe nyoe lôn wasiet bak droeneuh mak, meunyoe ngon gara-gara tuco droeneuh mak tuwoe neuh bak neuibadat, ngon gara-gara tuco mak tinggai ibadat, ngon gara-gara tuco tinggai neujak bak majeulis taklim, ngon gara-gara tuco mak droeneuh neusibok droeneuh lam keu donya, jameun ka lheueh geuhek sibok dua watée tajaga aneuk. Singoh watée na tuco sibok lom tanyoe han tarumpok ibadat, teukeudi keujadian lagée meunoe mak. Na tuco model-model lagée meunoe, cok tuco péh bak teupat. Ha mungken, meunyoe ha mungken, jok bak ma, jok bak yah. Peue cit nama, peue cit dayah. Ladôm ditakheun lagée meunan iseuôt, hai teungku, yah sibok, ma sibok. Ka jeuet yah sibok, ureueng mita nafakah. Ima pih ha lôn keu piah sibok. Ladôm ma uroe nyoe, oh po ya Allah, deumi ngabdi keu neugara. Jak meungajar, jak u rumoh sakét, sôk bajée putéh, sôk bajée guru. Nyang jeuet keu masalah kon nyan, ladôm watée ta-eu weueh teuma meutuwah. Jak ngabdi deumi keu neugara. Watée tatanyong gaji, sibuleuen 30 uroe. Hai, meunyoe gaji sibuleuen 30 uroe, ka jeuet tipak keureuja-keureuja, jaga aneuk mantong i rumoh. Pakon tuan peugah meunan? Bék hana tarumpok tanyoe takzim keupada lakoe. Bék hana tarumpok tanyoe peuseunang aneuk. Keupeue tajak peuhabéh watée bak hana peureulée? Ho pih tanyoe ka peugawée, ho pih tanyoe na gaji. Nyoe bagian ngabdi keu neugara lakée meu'ah, sibuleuen 30 uroe gaji. Peue tajak mam-mam keunan? Mai tanyoe uroe nyoe bak demi passion rugoe kareuna kajak ikuliah jameun hék that. Pokok jih beumeurumpok sôk bajée doktor nyan. Beumeurumpok sôk bajée sikula nyan. Walau trok keudeh rumoh sikula, gaji lagée haba nyan. Payah tacok ideh cong tri limi panyang ideh. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, maka wasiet lôn malam nyoe mak keu droeneuh. Meunyoe peureulée beuseulamat udeb donya akhirat, meunyoe peureulée beubahgia udeb donya akhirat, neujak intat aneuk u tanoh dayah. Cukup bahagia teuh mak meutuwah. Bila mana na aneuk mak nyang teudong lagée bunoe, alangkah bahagia sidroe mak, alangkah bahagia sidroe ayah. Kadang ladôm tanyoe mak, tanyoe ayah ka keutinggalan zaman. Tanyoe ayah, tanyoe mak, kadang ladôm le ibadat nyang tatinggai, le buet maksiet nyang tapeubuet, ka droe teubrok, ka droe teupaléh. Aneuk mak neujak intat u tanoh dayah. Supaya keupeue? Droeneuh singoh watée beurada mak meutuwah, lôn tuan lakée meu'ah, nyoe keuh teureuleuh haba ulôn tuan peugah. Pajan barô neupeurasa seunang, pajan barô neupeurasa bahagia, keutika droeneuh mak ayah nyang ulôn tuan peumulia ka teubaring di ateueh teupat éh jaroe ngon gaki han éh lé neugrak. Inan keuh barô mula mak meutuwah tanyoe meuyum keupada aneuk nyang teuleubeh dalam bideueng agama. Watée manakala droeneuh mak meutuwah ka neuéh di ateueh teupat éh, jaroe ngon gaki mak han éh lé neugrak. Inan keuh barô neupeurasa mak alangkah bahagia. Tanyoe mak, tanyoe ayah, na takeubah aneuk sidroe dua lam dayah. Alangkah bahagia mak bila mana tanyoe watée saát tanyoe sakét mak meutuwah, iteupeue mak lé aneuk. Kadang ibeuet mak barô glah sa, kadang ibeuet mak barô glah dua. Tapi kareuna aneuk nyoe ikeuneuk balah jasa mak, jasa ayah. Aneuk nyoe muphom dalam bideueng agama, ibeudôh mak dilakée idin bak gurée, iwoe keunoe u rumoh. Ikalon tanyoe ka sakét, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Bak aneuk i dayah, bék neuharab hareuta beunda. Bak aneuk i dayah, bék neuharab ipuwoe péng. Aneuk i dayah mak seunantiasa dipuwoe paleng mak Majmu Syarif. Iduek bak ulée geutanyoe. Manakala ikalon tanyoe ka lam keuadaan sakét, laju bagah-bagah mak lé aneuk i dayah iwoe mak iduek bak ulée geutanyoe. Iduek mak di sampéng geutanyoe seraya dikheun lé aneuk. Seraya dikheun lé aneuk, "Ayah, mak, bék yo neuh mak. Bék yo neuh ayah. Lôn na i sampéng droeneuh mak. Lôn na i sampéng droeneuh ayah." Alangkah bahagia. Alangkah seunang sidroe mak, sidroe ayah. Alangkah bahagia sidroe mak, sidroe ayah. Keutika tanyoe mak meutuwah ka sakét teupat éh, aneuk mak i sampéng geutanyoe. Seraya lé aneuk mak iduek i sampéng geutanyoe seraya dibaca mak, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim." Ibaca mak lé aneuk. Teupo ma, teupo ayah nyang hana bahagia. Teupo ma, teupo ayah nyang hana seunang. Keutika tanyoe sakét mak ka teuéh di ateueh teupat éh, na aneuk nyang seunantiasa dibaca Yasin. Sambil digusok ayah bak dada geutanyoe lé aneuk. Sambil digusok mak bak dada geutanyoe lé aneuk. Nyang manakala aneuk nyang ka tapeurayeuk nyoe mak digusok bak ulée geutanyoe, digusok bak dada geutanyoe. Manakala ikalon tanyoe mak meutuwah watée saát nyan ka keuneuk-keuneuk beutôi mak ka luar biasa sakét. Manakala watée saát nyan tanyoe mak kadang-kadang beutôi-beutôi keuneuk woe bak Allah. Ikalon lé aneuk mak meutuwah nyawöng geutanyoe ka bak garah-garah. Nyawöng geutanyoe mak ka bak teunggorokan laju bagah-bagah lé aneuk isah bak punyueng geutanyoe mak meutuwah. Seraya dikheun lé aneuk, "Mak, ayah, bék yo neuh ayah, bék yo neuh mak." Neubaca mak nyang lagée lôn tuan baca. Ikheun mak lé aneuk geutanyoe, "La ilaha illallah. La ilaha illallah." Sambil dibaca mak lé aneuk. Sambil dikheun mak nyan lé aneuk, seraya aneuk dimeudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, nyang teungoh neusakratul maut nyoe, ya Allah, nyang teungoh sakét nyoe, ya Allah, ureuëng syik lôn, ya Allah, nyang teungoh sakratul maut nyoe ayah lôn, ya Allah, nyang teungoh sakratul maut nyoe mak lôn, ya Allah. Lôn mohon bak Droen, ya Allah, lôn meugadée bak Droen, ya Allah, neupeumudah, ya Allah, sakratul maut mak lôn, neupeumudah, ya Allah, sakratul maut ayah lôn." Kalau watée saát nyan tanyoe mak aneuk nyang peuratim, alangkah bahagia tanyoe mak, alangkah bahagia tanyoe ayah. Hana meuyum mak harta beunda watée saát nyan. Hana meuyum mak jabatan watée kala nyan. Nyang meuyum mak aneuk nyang saleh, nyang teuleubeh, nyang na lam iéleumé agama. Seunantiasa mak dipeuratim tanyoe lé aneuk. Tiga dua mak dipeuratim. Lhée peuet limong nam tujoh sampoe trok 10 goe mak dipeuratim tanyoe lé aneuk. Sambil watée saát nyan tanyoe tawoe bak Allah. Keuneulheueh haba geutanyoe tapeuteubiet deungon kalimah, "La ilaha illallah." Meunan tanyoe tawoe bak Allah mak. Meunan tanyoe tawoe bak Allah ayah. Alangkah bahagia tanyoe mak. Alangkah bahagia tanyoe ayah. Nyang peutôb dua mata tanyoe keu seuneulheueh mak aneuk nyang ka tapeurayeuk. Aneuk nyang ka tapeulahé mak meutuwah, itôb dua mata geutanyoe sambil dikheun lé aneuk, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, nyang meuninggai nyoe ya Allah ureueng syik lôn. Nyang meuninggai nyoe ya Allah mak lôn. Mak lôn jameun peureunah tinggai seubayang wab gara-gara geujaga lôn. Mak lôn jameun peureunah tinggai puasa wab gara-gara geubi susu keu lôn. Uroe nyoe ya Allah lôn mohon bak Droeneuh. Uroe nyoe ya Allah lôn meugadée bak Droeneuh ya Allah. Neupeuamphon ya Allah ubena desya ureueng syik lôn. Óh lheueh mak geutanyoe, kadang-kadang watée saát nyan ka tawoe bak Allah. Ureueng gampông ka trok teuka. Teungku Imum pih ka hadir u rumoh geutanyoe. Beudôh mak lé aneuk bunoe. Ijak bak Teungku Imum, ikheun bak Teungku Imum. "Teungku Imum, Teungku Imum, nyang meuninggai nyan Teungku Imum mak lôn. Nyang meuninggai nyan Teungku Imum ayah lôn. Lôn mohon bak Droeneuh Teungku Imum. Lôn meugadée bak Droeneuh Teungku Imum. Nyang teurakhir kali neupeuidin Teungku Imum keupada lôn. Neupeuidin Teungku Imum untuk lôn seumanoe ureueng syik lôn." Ma, ayah, seupôt ma, seupôt ayah nyang hana bahagia. Seupôt ma, seupôt ayah nyang hana teunang. Keutika tanyoe tawoe bak Allah mak aneuk nyang seumanoe geutanyoe. Sebagaimana tanyoe taseumanoe aneuk yoh masa ubeut, deungon jaroe leumah leumbut mak tagusuk aneuk, deungon jaroe leumah leumbut mak taseumanoe sinyak. Watée tanyoe tamaté tawoe bak Allah, aneuk mak nyang na ileumé agama seunantiasa diseumanoe geutanyoe. Kadang ibeut mak barô glah sa i dayah, kadang ibeut mak barô glah dua i dayah. Gohlom muphom mak bagian seumanoe manéh. Tapi kareuna ikeuneuk balah jasa tanyoe mak, kareuna ikeuneuk balah jasa tanyoe ayah, sambil dicok ié mak meutuwah diplé di ateueh tuboh geutanyoe. Seraya dikheun lé aneuk, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana." Lagée meunoe ya Allah lôn plé ié di ateueh tuboh ureueng syik lôn. Lagée meunoe ya Allah lôn plé ié di ateueh tuboh ureueng syik lôn. Lagée meunan ya Allah rôh ié di ateueh tuboh ureueng syik lôn. Lagée meunan ya Allah duroh ié nyang na bak tuboh ureueng syik lôn. Beulagée meunan ya Allah neupeuduroh ubena desya nyang na bak tuboh ureueng syik lôn. Óh lheueh mak diseumanoe geutanyoe, icok mak sabon dipeusaboh geutanyoe lé ureueng syik geutanyoe, lé aneuk geutanyoe. Alangkah bahagia, alangkah seunang tanyoe mak bila mana aneuk mak nyang peusaboh geutanyoe. Sambil dipeusaboh dikheun lé aneuk, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana." Lagée meunoe ya Allah lôn peusaboh ureueng syik ulôn tuan. Lagée meunoe ya Allah lôn peusaboh ureueng syik lôn. Lagée meunoe ya Allah lôn peugleh kotoran nyang na bak tuboh ureueng syik lôn. Lagée meunan ya Allah gleh tuboh nyang ureueng syik lôn. Lagée meunan gleh tuboh ureueng syik lôn daripada noda-noda kotoran. Beulagée meunan ya Allah neupeugleh tuboh ureueng syik lôn daripada noda-noda desya. Óh lheueh mak diseumanoe geutanyoe. Óh lheueh mak diseumanoe geutanyoe. Laju bagah-bagah lé aneuk dikheun lom bak Teungku Imum. "Teungku Imum, nyang meuninggai nyan Teungku Imum mak lôn. Nyang meuninggai nyan Teungku Imum ayah lôn. Lôn hana ingin ayah lôn dikalon aéb lé ureueng laén. Bah lôn neupeuidin lôn nyang seumanoe, nyang peukafan ureueng syik lôn, nyang peusôk bajée keu seuneulheueh keupada ureueng syik lôn." Alangkah bahagia tanyoe mak. Alangkah bahagia tanyoe ayah. Nyang peusôk bajée geutanyoe keu seuneulheueh adalah aneuk teuma meutuwah. Seraya dicok mak lé aneuk ija kafan, dipeukafan geutanyoe ureueng syik seraya dikheun lé aneuk, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana." Lagée meunoe ya Allah, lôn tôb ija ureueng syik lôn nyoe. Lagée meunoe ya Allah, lôn peukafan ureueng syik lôn nyoe. Lagée meunoe ya Allah, putéh gleh ija kafan nyoe. Lagée meunoe ya Allah, putéh gleh ija kafan nyoe ya Allah. Beulagée meunan ya Allah, neupeuputéh tuboh ureueng syik lôn daripada noda-noda desya. Óh lheueh mak meutuwah tanyoe dipeukafan, ipeuteubiet mak tanyoe lé aneuk teuh, ipeudong mak sideh di luwa. Watée manakala nyan ureueng ka abéh na teuka, ureueng ka abéh teudong-dong, ikheun lom lé aneuk bak Teungku Imum, "Teungku Imum, neupeuidin Teungku Imum nyang teurakhir kali, bah lôn nyang dong keu imum ureueng syik lôn." Mak, ayah, teukeudi meuninggai droeneuh mak, teukeudi meuninggai droeneuh ayah, trok abu di kuta, trok ayah di pasi, trok abu di pasi, trok ubena para alim ulama Allah. Walau sekalipun aulia Allah mak ayah ya ulôn tuan peumulia, trok watée saát droeneuh meuninggai, tapi nyang leubeh afdal, nyang leubeh gét mak ayah ya ulôn tuan peumulia, nyang jeuet dong keu imum adalah aneuk agam nyang ka tapeulahé. Seupôt ma seupôt ayah nyang hana bahagia, seupôt ma seupôt ayah nyang hana teunang keutika tanyoe maté mak, aneuk agam nyang dong keu imum keu geutanyoe. Manakala lheueh idong imum mak meutuwah, aneuk teuh mak meutuwah nyang baca doa, aneuk teuh mak meutuwah nyang lakée amphon bak ureueng gampông. Alangkah bahagia tanyoe mak, tanyoe ayah. Manakala watée saát nyan lé aneuk dimohon bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, nyoe ya Allah nyang meuninggai nyoe ya Allah ayah lôn, nyoe ya Allah nyang meuninggai nyoe ya Allah mak lôn. Ayah mak lôn ahli maksiat, ayah mak lôn ureueng peubuet desya. Uroe nyoe lôn mohon bak Droeneuh ya Allah, uroe nyoe lôn meugadée bak Droeneuh ya Allah, neupeuamphon ya Allah ubena desya ureueng syik lôn. Ya Allah, syeuruga Droeneuh ya Allah lagak, syeuruga Droeneuh ya Allah indah, syeuruga Droeneuh ya Allah cantik. Hana peureunah lagak ya Allah syeuruga Droeneuh, hana peureunah cantik ya Allah syeuruga Droeneuh, hana peureunah indah ya Allah syeuruga Droeneuh. Bila mana lam syeuruga Droeneuh hana dua droe ureueng syik lôn. Seupôt ma seupôt ayah nyang hana bahagia, seupôt ma seupôt ayah nyang hana teunang. Keutika tanyoe tawoe bak Allah, aneuk teuma nyang teuleubeh dalam bidang agama seunantiasa mak dimeudoa keupada geutanyoe. Maka harapan ulôn tuan, kepada aneuk-aneuk ulôn tuan, adik-adik ulôn tuan nyang na di gampông Meurandeh Aceh nyoe, nyang seunantiasa mantong tatem meununtut ileumèe agama, seunantiasa aneuk lôn nyang mantong tatem mita ileumèe agama, beujeuet lah keu aneuk, aneuk nyang teuleubeh dalam bideueng agama. Kadang mak aneuk geutanyoe hana malem, kadang mak aneuk geutanyoe hana carông, tapi yakinkanlah, bak aneuk nyang na ileumèe agama, insya Allah akan itu'oh balah jasa mak, jasa ayah. Wahé aneuk lôn nyang meutuwah, mubèk tabantah ngon ureueng tuha, mubèk takheun geuyue lé ayah, mubèk takheun geuyue lé poma, padat sakét poma meungandong. Dari buleuen phôn hingga keuluwa, bak saboh jamoe poma meulét-lét, bak saboh pijét poma meujaga. Dari yoh ubeuet gata geuhira, hana siuroe geupeudeurita, roh geuhilée saré nibak doh, lam tarek uroe peurayeuk gata. Kadang masalah cit deungon Tuhan, tinggai seumbahyang peusapat hareuta, bèk na meuyum lé, kareuna bri Tuhan le tan keu gata. Aneuk lôn sayang, ingat keu kamoe, sideh dalam jrat ban sikeuluwarga, poma ngon ayah sideh meusapat, teungoh meuharab kiriman gata. Poma ngon ayah sideh dalam jrat, teungoh meuharab doa ananda. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.